Kojọ. Kọ. U wa mu egbogbo ni, baba. Ẹdẹ mẹ ẹdẹ egbe ni. Ọmọ, a i lele uẹ khian vbọ? Ẹtiosa! Ra tie mẹ. Ẹtiosa, ra tie wẹ, Ẹtiosa, ru wa ba. Ọ kere ye egbe ba ye obọ. Ra gia khian. Kọ vbe wo wa e. Kọ ovbi ẹre. Kọ ovbi ẹre. Erha mu egbe nẹ sin, wẹ wa do a rrie ugbo. Iyobọ vbo yi, ẹ rrie ugbo. Iyobọ ma vbe ivbi obọ vbe dian, ọkpa vbiẹ. I ọrọdọ. Osanobua. Ọni ẹ kie na ghẹ ru. Vbene ọ ghi ya yọ kpa ya lọ vbe ọdọ ni na nia. A khian ghi ya huẹn vbe odọ ẹre na. Ah? Iwinna wa lẹ na. Ọ lẹ na. Ọ ya vbe odọ. Ma ya vbe ẹ. Ọmọ. Dia ẹvbo gbe va ẹ ma mwẹ. Ẹhẹn. Nọkhọn ghi vbiẹ vbọ. Ẹ mọ si ẹfẹ yọ ẹgbẹ na mwẹ. Ubọlọ wa ye lẹri ya khian. Ọmọ nia, na mẹ, ẹ na wa ẹwẹn na gbe o. Tiosa, ọmọ eke ne wa winna ẹsẹ, iyobọ wa rhie evbare rre zẹ, wa rhie evbare ne erha nẹ, wẹ wa rhie ọwẹ ni, oja, wa viọ emwi, wa die owa. Uwa, ẹ ya winna gbe, na mu rere o. Dọmọ na nẹ, wa rere o. Tiosa, iyobọ wa rere rhie evbare wẹ rre evba, mama o. Ọna ọmọ, ọ wa ye vbiẹ. Iyobọ! Iyobọ! Iye ra mwẹ! Iyobọ! Heu! Ii, mẹ vbe nian wẹ mwẹ wẹ, Iyobọ, ẹ o lare. Ba vbe tie owẹ na yi? A? Uwẹ wa ye vbiẹ vbe ẹghẹ na? Samugun ye. I? Ẹ ti vbiẹ, ọkpẹ ni ya yọ rre sin, I wa lovbiẹ na wa ghe ya rre. Erriọ gele wa nọ. U lovbiẹ kẹkan, ẹ tu vbiẹ sokpan u ye rre uwu ukpo. A? A lu ẹwẹ u khin, u mu na wa fi usi ọmwa, u khian ọkhua ẹ. A Iyobọ. Iwẹ uwẹ mianmian ghe ọmọ okhuo wẹ khian. A? Do ya de hẹn gu mwẹ vbe ọ ghi ye, ọ ghi ye Osasu vba. Ehẹn, ne I miẹn ya le erha vbe ovbi iyuẹ, iran rre ugbo sin. Ne u do mu evbare gie iran vbe ugbo. Uwa! Miẹn. A de u ma miẹn vbe ọ ghi ye Osasu, u dẹrẹ vbe ọ ghi ye Osasi. Uwa! Iwẹn rhie rre na, uwa van, emwa ya ni wa rre ẹho, iran wa vbe a danmwẹ ọghe Iyobọ ghi vbe nọ, Iyobọ ghi vbe nọ. Ẹhẹn, ẹ wẹ ya vbe van nọ. Ọmọ okhuo na yọ rre vbe owiẹ, ọ na kpolo, ọ na dọlọ, a ma van nọ. Miẹn, wa sẹ ọ ghi ye Osasu ma miẹn, u wa rrie ọ ghi ye Osasi o. Ẹ ne u fi abọ bu mwẹ a dee. De ọkpa ne wa kpọlọ. Uwa. Nọ ka bọ wa kpọlọ. Ẹn. Wẹ na mu mẹ ne I rhulẹ levba, ne u do mu ke ra. Ọmọ okhuo vbe ru buyẹ, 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 ghẹ dia, ghẹ dia, ghẹ vbe ọ ye yan yan khian. Ọ ye yan yan khian. A lu ẹvbo. Epa Amadin, iran danmwẹ ima ghe a? Ọmọ iwinna nẹ, ẹro nọ a sa. A gie nọ ke nọ mẹ ma re, ọ ma nọ rhie ne ima. Ọ ye mwẹ ni khare. Ha. Erha ima, ma vbe winna, ma winna nẹ vbe ọdẹrriọ ni. Ma wẹ winna fo nẹ, ọ wẹ winna ma winna, ma ma wẹ fo, ma ma wẹ ẹse. Na, na, ọ nọ ma degbe a winna, ma ne ya wẹ, a winna ni ighọghọ ma ni rere. Ọ ma nọ a sa. Egbe ọre ọre ne ọ danmwẹ ima ghe vbe ẹvbo na. Ọre ne ọ ghe ne ima sẹ ba ru vbe ẹvbo na. Imẹ i khama uwẹ na wẹ, ma gha sẹ evba ni vbe ẹdẹrriọ, emwi ọkpa ni a ya ru ọghẹ miẹn Epa Amadin. Egbe avbe wẹ iran nia, I gha zẹ obọ ya ro, ọ ya la iyeke ladian. Ẹghẹ ni, ọ do emwi ne agbọn khin. Ọ rẹn ghi mẹ yẹn vbe egbe kan vbe ẹvbo na. Iyẹn mẹ ghi mẹ mu ọmwa rhọkpa vbe ẹvbo na. Iran oghe te imẹ mu ẹn. Wẹ a ghe ne imẹ a sẹ ba ru vbe ẹdẹrriọ ni. I gha sẹ evba, owa ni, e ya gha mu eghe, e ya tọn, e ya loko ukpẹ. Ẹvbo do nọ vbe ọ sunu, vbe ọ sunu, vbe ọ sunu. I do khama ẹn wẹ, wẹ worry, gia ka sẹ vbe ẹdẹrriọ. Ọmọ nọ sa, ọ ya wa winna vbe ẹvbo na, ọ ya wa gbogbo, gbogbo. Ẹ ọ nọ gha sa, ẹ ọ nọ rhie igho mẹ, vbene imẹ sẹ na, vbene imẹ sẹ vbe ẹvbo na na, ẹ ọ nọ rhie igho mẹ. Ọ ya miẹn miẹn sọn. I ya winna, iwinna ọrẹrẹ, iwinna ọrẹrẹ ni, ọ wa mẹ miẹn wan kpa ma winna vbe ẹdẹrriọ. Winna ni, winna na wa nẹ na, a wa winna na wa nẹ, ọ ni rhie igho rre. Ọ wẹ, ọ wẹ, ọ wẹ, ọ wẹ. A bu ẹjọ wa. A bu ẹjọ wa. Mọ khian ta, mọ khian mọ sa. Ọ wẹ, ọ wa winna na wa nẹ. Iwinna nu, iwinna nọ ma mẹ. Ọ nọ, ẹ ọ nọ gha sa mẹ, vbọ ye mwẹ ni khare. Ọ zua. Etiosa nọ mọ o. Mẹ vbe bọ khian. Etiosa. Ena ma khua gbe, ena ne wa mu nọ mọ khuo. Ah? Wa na vbe miẹn ọghẹdẹ yi, ọghẹdẹ na ma wo. Ẹ o, gbe mọ ọghẹdẹ. Oh, Etiosa kọ vbe mwẹ bọ khian. Irẹn vbe ghe iyobọ ẹre. Iyobọ ne ọ wa ya kugbo rre si, mẹ i vbe nọ viọ, ọ wa viọ kua otọ mwa. Erha I miẹn sẹ o, I ma miẹn. I ma ke nọ la. Erha uwẹ miẹn iyobọ sẹ. Vbene iyobọ wa ya viọ ẹre, viọ ye okho gbo vba, erhan ne ọ rre egbe okho gbo vba, mu unu mu a die owa. Ẹ i miẹn iyobọ sẹ. Ọ ye erhan kpa iyobọ ma mu. Osanobua. Baba, ọni sẹ, ẹnene erha mẹ vbe mu rre na. Ẹ o, ivbe. Erha na ọ khẹke wa eva mu. Ọgha na na, usaka mu ẹkẹ abugbe. Ubẹghe emwi ne ọ do a si nian. Ha? Ma vbe na, ma ma gu idẹ. Iyobọ ghi do, ọ ghi do yi ma ta lẹ dẹgbẹdẹgbẹ. Ye khian bala mẹ. Yọ pia rẹ emwi mwẹ wu wẹ sẹ. Iye mwẹ na rẹ yọ pia rẹ. La wo wo, I ma gie ẹghẹ ne ọ ye na. Ide ni gu ẹ kie, ide ni, ide ni, ide ni gu ẹ sie. Gie ẹre, gie ẹre vbe odọ. Kọ. Kọ. Ne ọghẹdẹ na na mu ẹre emwa ya wẹ ne I do ya vẹ obọ. Ivie. Ivie o. Ẹhẹn, ladian mẹ nọ. Mẹ iyobọ nọ. Iyobọ. Ivie ne Ivie. Kọ. Wẹ vbe kọ. Wa sẹ owa mwẹ vbe. Mẹ ọ ku mẹ ọkpa rre do a tuọ. U vbe rre do tuọ mwẹ. Uyinmwẹ ne u gu na ẹ ma, emwi ne u gu na ẹ ma. Ẹgui nian, ọse ma khin la ẹgui. Wẹ, I te wẹ ne I zẹgẹ wa ru emwi nẹ, ya do, I na wẹ ya do miẹn vbe owa vbe azẹn. Eri uta. Ehe ne wa gele wa mu mwẹ rre na wẹ, ukpọn ni ma wẹ ima dẹ vbe ẹdẹki nọ dee. I ma ya dọ ẹre. I ma ye dọ nian. A ye dọ. Ẹhẹn na, ma ye dọ. Yes, ma ye dọ. Ma ọni wa rre do nọ, ọni wa do nọ. Ivie, mudia, mudia, wa rre sẹ. Ide ni viọ ọkpan ladian ne u gu mwẹ kpẹ la wowo. Ẹ o, wa viọ gu mwẹ wọn bed vbe owa, do gu wẹ kpọkpan. Mẹ ọkpa, mẹ ọkpa gu wẹ winna, u gu mwẹ winna, wẹ a so wẹ imẹ, wẹ sa mẹ mẹ, u wẹ emwi rhọkpa. Imẹ wa ko ghẹghẹ kpa ye uwa rre, ba erha mwẹ rhie ugbo, wẹ ọ gha rre ọma na vba mwẹ, wa gbe wan, la rrie owa. Mẹ ọkpa, mẹ ọkpa gu wẹ winna, mẹ ọkpa, mẹ ọkpa gu wẹ, a so wa mẹ, u sa mẹ mẹ, u wẹ emwi rhọkpa, la khian vbe odọ. Wa ghi ọse ba. Ọma, a ye de isalẹ mwẹ rrọọ. Wa sẹ. Okay, ọma ni, a ni zẹgẹ viẹ, gbẹn mwẹ nọkpa ma i mwẹ o. Na mwẹ dọmọ. Na mwẹ, emwi guy na. Ọ wo nẹ, vba ghi wẹ na, vba ya khian ọnrẹn na. Ọ wo nẹ, ẹ khian ọnrẹn. Ọ wo nẹ emwi guy ni. Emwi ne imẹ miẹn vbọ, a i tie ẹre ye Ẹduzọla. Ẹ o, na mẹ, a i tie ye Ẹduzọla o. A i dede tie ye Ẹduzọla ye. Mẹ sẹtin ya gbugbo, ne ẹre a rhie ogo kpukpo. A wa, iye Ẹduzọla a dọ nẹ, ẹ ya sa. Igho ọghe ne ukpo a dee, ọ guẹ, ọ ma sa. A vbe mu egbe na, a vbe ya khian vbe nẹ, a kevbe do a si ẹre ne ọ ka guẹ. I ghi ẹtin. Ọ yi igho ẹre rre, ẹ a sa ne emwa ne ọ yan gbo. Ẹ o. Ha, a yi igho rẹn ya gbugbo. Iye Ẹduzọla, ọ kẹlẹ igho, kẹlẹ igho, kẹlẹ igho, igho ghi yo, igho ghi rre. A miẹn uhunmwu igho vbe obọ ẹre. A khian nẹ o. A khian ukpo na ne iye Ẹduzọla o, I kue. Iye Ẹduzọla ni, uwẹ wa kha na. Irẹn ọkpa ọ diga ighan vbe ẹvbo na. Wẹ ne ọ diga ighan, ẹ dọ na ghan, ẹ mẹ kue ne ọ dọ na. A ya te ivbi eka ni a do dọ nian. Ivbi eka ni, wẹ mẹ vbene ivbi eka ye, wẹ a wa te iran ban yan. Rẹn do zọ, I do a vẹ ọkuẹkẹ. Nana, a viga ọkuẹkẹ, a miẹn ighẹ vbe obọ ma sẹ. A ghi vẹ ọpọkọ, ma vẹ ọpọkọ, ma wa wẹ, a ma miẹn igho rẹrẹ vbe ọ vbe salẹbẹ nọ. Inu nọ vbe de yan, a vbe rhie. Ọ ma sẹ ọmwa ne ọ wa diga yi, ukpo, a khian dọ ukpo vbe he, ne ọ ka dẹ, a ya siẹ. Ọmwa ne ọ si ọmwa ghi ye keni khin, ẹgualu ma mwẹ ọmwa rhọkpa rhọkpa. Danmwehọ, asuse ye ugbo na, ukpo na ẹ ne kherhe. Kevbe wẹ, u wa miẹn ọmwa ne ọ mwẹ ruẹ igho, ọ ye vbene u miẹn igho ruẹ. Mẹ a wa miẹn iye Duzọla ni, irẹn wẹ igho mwẹ ọ guẹ. Na ma, ne ọ ye igho ruẹ, izọwọbo, ne ọ hẹ ohere, ne ọ hẹ ohere, wẹ ne ọ yan igho, ne ọ yan ugbo, u wa ru owa. Lare mwẹ iyobọ. Hey. Wa kede. Iyobọ. Iye ewe ne uwa mu evbare gie ma vbe ugbo. Mu erhan na die owa. Wẹ na ba dene erhan ma mu. Erriọ wa tuẹ, ne mwẹ, ne ọvbokhan ne ọ vbe gualọ ye evba, erriọ ni vbe ye vbe otọ. Ọni wa vbe lukudet vbe otọ ni. Iran rhie ru. Ẹdẹ a gbe iran gbọgọlọbọ lele erha vbe lele irhi khian. Uwo wa, uwo dẹ ghi iyobọ. Ọ ma rẹn ne ọ wẹ emwi rhọkpa, ọ ma khuo. Iye mwẹ. Kemi ọnọ na. Vbe na wẹ, uyinmwẹ dan ne uwẹ guẹ na yi. Ẹdẹ a gbe orhiọn emwi ọkpa ru. Ẹ o. U wa wie, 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 wie. A te wa vbe tọji la wẹ na. Ya le otọ, ẹ gu mwẹ miẹn, ẹ le, ẹ tọn, ẹ vbe rhọkpa nọ gu mwẹ ru. Ya wa le nẹ, vbene ọ wa ru guẹ la wa ni, de du ma bẹghe ban, ọ sẹ owa rre ya. Ọ rre ya e, ọ re ne ọ vbe gu ẹgbẹgbẹ kpa, ọ vbe bu ere ne ọ si ọre evba. Ọkpa ẹn baba. Ẹ o, a de vbene ọ ya ẹre, erriọ vbe ya ru, ọ vbe a ma. Ẹ, a ma rrọọ ẹvbo otọ. Iwẹ ne wa gbe inu ẹ, egbe uyinmwẹ dan ne u danmwẹ ni, u gha wẹ egbe, u na dọlegbe danmwẹ, emwi ne iran ya ru wẹ miẹn. Nẹmwẹ, iyobọ, iyayi wa do mu gie ọtuẹn vbe Ẹdo. Ọnọna. Ugbẹn mwẹ erha guan ye guan, ọ ma. Ọ ya ye ekhue mu ima vbe odọ ọnọna na. Ọ ya ye ekhue mu ima vbe odọ. Ẹ o, eke ne uwẹ yo ni, eke ne uwẹ yo ni. Ọmọ ne uwẹ ya miẹn, ẹ wẹ emwi vbe ogun iran vba. Ẹ, ọni wo, ẹzẹ kan iran wa, emọ iran kan wa. Ọni wo. Eni wa kpa yu owa rre na, erriọ ni wa vbe kpa yu owa rre, iran wa rre ẹzẹ ọtiẹn vba, evba wa tia. I ma emwi ne iran do kpia nọ nian, I wẹ wa ghe, eni erha vbe iye do mu igho yọ. Ne ọ rhie, okhuo vbe nọ. Ẹzẹ ọtiẹn vba ya wa tia, ẹvbo ya rrie ugbo, iran rre, ọmwa mwẹ agbọn ni, ọni vbe la owa, irẹn vbe ya die owa do rrọọ ẹre. Ọmwa mwẹ gbe na ya, ẹ nọ. Ọ na vbe, ọ do wa ya dee. U rhie ọkhọ ẹ. Ẹ gege la ọgua vbene I ghe wẹ na. Gọje. Leke ne ọ ma khẹke guọmọ guan, ẹ i fa guan miẹn. Egbe guọ mwẹ. Wa ta, erha ta, iye ta, vbene ọ khakha. Ehun. Vbene ọ khakha, ọ ma mu egbe ne ọ ya ru ye, we. Ẹ mi ọmwa. Mẹ. Wa wẹ wo na hẹn, wa wẹ wo na hẹn. Ugbẹn a yọ si wa gbe ọgọbọlọgọ lele ẹvbo na ya fẹfẹfẹ khian sin. Ya miẹn ọse mwẹ nọ. Wẹ ya tie ọse uwẹ vbe owa, u wa gbe ọgọbọlọgọ lele ẹvbo na khian. Wẹ rhie emwi, wẹ mwẹ emwi ne uwẹ ru emwi. Ah, imẹ emwi ne I ru o. I wẹ ya tuẹ ọse mwẹ, ẹ mwẹ emwi ne I khian. Mẹ khian ya vbe owa. Wẹ emwi ne u khian vbe owa. Ọ ma khẹke ne uwẹ lele imẹ ra rrie ugbo vbe ne ovbi ẹvbo mẹ rrie ugbo. Mẹ ọkpa ye ugbo na, ibo zẹghẹ, u ya lele mwẹ yo, u mwẹ emwi ne u ru. Sokpan mẹ tin ne u ya gbe zọ. Ọ i sẹ ọghe owa, u miẹn orhiọn ya ru. Brother, ọghe ne uwẹ tama ọghe zọ be ni. Ọ khẹke ne uwẹ gha fi igho rriẹ nian. Igho rrọọ ni na, igho rrọọ ni. Igho rrọọ ọghe owa. Sokpan emwa na ọ na yo na da. Igho rrọọ ọghe owa, mi nọ ji, ẹwẹn a ka wẹ ọghe nẹ, 'cause odọ ni igho ji. Ẹhẹn, ọghe owa nọ rrọọ, a i do a settle down tọ. Nene igho ne u miẹn vbe ọghe ore, ọ mwẹ emwi ne u ya ru vbe owa na, wẹ zẹ ikọbọ ọkpa a i kpinni vbe owa na. Larre ọdiọn, miẹn wan ye uhuẹn. Miẹn wan ye uhuẹn ọdiọn. Rhunmwuda emwi ne ọ sunu da ima vbe ẹgbẹ na, na na miẹn uwu ọkpa ghi kẹ, ẹ i na ghe ruẹ. Ẹgu mwẹ rẹn hu ẹ yọ. Isha, I sẹ ba vbe ya tuẹ ọse mwẹ ra? Obọ uwẹn nọ, ya sẹ ọghe ọse mwẹ ghẹ Ẹtiosa. I khian kpe a rherere. Brother, ke mẹ ukpa, ya ye vbe ru uwa. Ma miẹn agbọn nian. Ma miẹn agbọn nian. Ọ gu mwẹ ru oha. Ekho vbe iye ni, ọ gu mwẹ ya wẹ a. Evba ẹre evba. Sokpan I ma he ẹrriọ fo, wa he sẹ ọghe mwẹ a. Ọma ya vbe na, ne uwẹ rhirhi do ba, wẹ vbe continue na, ẹrriọ nọ. Ẹ ya, ọnii ọkpa sẹ. Wa de wa miẹn bread gẹ gu mwẹ. I vbe dẹ ba evbare. Ah, eh? Amadi okpia. Eh? Wẹ vbe ra? Koyọ, koyọ. Susa, koyọ. Wa rrie o. A ma rre nẹ. Koyọ. A vbe yi ukpẹ ẹdẹ nẹ rre nẹ. Wẹ so wa nẹ. Wẹ ma yọ ota. Ne wa ya vbe wa rre te, ne wẹ, o, ne ọ gbe rẹ o, ma kha ya gbe. Iye aye, ẹmwata kele nọ. Vba wẹ, a ya khian vbe ovbiẹ. Ẹo, mẹ wẹ ka ya ka vbe igbo wiẹ rre nẹ. A i rre rriọ gha khuẹ nẹ rriọ, ya ke wa khian. Ọ wa ma vbe rriọ. A i rre rriọ, ẹdẹ iko rriọ, a mẹ mwẹ kha mẹ rriọ wẹ, vbe na khian rẹ. Wa ma miẹn ẹmwẹ tama ọdiọn wẹ. Ẹ rriọ ye. Ẹ rriọ ye. Ọdiọn wẹ ma ni. Oyọ. Irẹn vbe rẹn wẹ ima kha vbe sẹtin vbe ye. Ọ vbe rẹn yan, wẹ, eva vbe rrọọ yan. A yo amẹ egbe nẹdẹ. You know, amẹ yẹn ma na, yan na ma ọdọ. Ọ ni gualọ. Ẹmwẹ a de ta, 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 ta. Iyọ tie ọmwa. Irẹn wẹ ẹmwẹ ma ima nu. Kakabọ. Kakabọ. Ọ kha wu. Ọ wa ya vbe wa vbe odọ. A i rre evbare. Tiosa! Tiosa, i rre evba! Dọmọ, iran rre owa, iran ladian sẹ. Iran wa vbe ladian. Epa, dọmọ, wẹ rre a, dọmọ. Dọmọ, ọbokhian. Dọmọ, wa ta kpẹ. Yes, sir. Ọbokhian. Dọmọ. Iran rhọkpa rre owa na mẹ, ima kene iran ku lare, wa te tie iran ba. Ọ ma, iyobọ rhie, mẹ ọ ghe routine mẹ wa mẹ, mẹ a ma di vbe ya kan vbọ. Ọma, dọmọ. Oye ya sẹ egbe iran owọ mwẹ, ọ ye fiẹ fiẹ fiẹ. Ọ ye ugbo. Ọ ni tigbe vbe agbọn. Okhuo rhie ọtẹn mwẹ. A ta sin. Itu kua fo. Imẹ gba okotọ. Isẹlẹtẹ ẹse. A vbe gbọnọ owa zẹ vbe mwẹ. O, a rhie owa nian. Mẹ ne ọ ma kpa vbe owa na vbe ota na, wẹ ma rẹn wẹ. Wẹ wa rre vbe iyẹn si nian. Iyẹn wa te mẹ da ladian. Oko. Ọ ye, mẹ do rhie o. Ẹ vbe ya ma khian nian. Awa, ya. Unu igho yọ. Ẹbẹ yẹ, ẹbẹ yẹ. Wẹ mu na vbe a ya. Ah, wẹ mẹ do gbe ya mu igho yọ, I ye mu yọ o. Ẹ ma ta. Sokpan, ẹ ya ma khẹ o. Mẹ ke tie. Ọ, fi wẹ. Pardon. Wa do. Laku. Come on, sir. Brother, brother, wa. Ye. Epa, ẹ ti ma rre otọ wẹ. Osa ne ọ mwẹ ma re, ẹ ma rre do si. Na wa Osa. Iya, wẹ mẹ jere wẹ mẹ gua. Iwinna wẹ ni ma ya winna vbe ugbo. Igho ni ma. Ẹmwẹ wẹ gu ma na. La ba dia jẹ nọ kẹ ni ma gu ma. Mo wa Musa. O de wo gba, iwinna mẹ mu da wa winna mẹ. Wa ma wẹ fo. Wa de. Wa Musa na. Epa, wa wẹ so, wa ye winna. Epa, ẹ guan vbe nian. Unu ka unu mu ni ma ru. Ma wẹ ne u ma wẹ ẹse, ma de gba winna ni. A winna re na, ebe na sẹ kebe de ni ma, u ma winna fo. Epa, no do like this o. Wa wẹ ẹse a, ẹmẹ wa de gbe a. Wa wẹ ẹse, wa ma ru nian. Epa. Unu ma fo wa. Wa wẹ ẹse, wa na mo wa mo wa ya ke yo no ke wa ya wa na si. Epa, de na wẹ, ọvbokhan kiri ẹ tie ẹbọ ni nọ wẹ. Ya wẹ you are born by mistake. Mẹ, yes, by mistake, mẹ. Yes. Wa miẹn. Mẹ rhọkpa ru. Epa, miẹn rhọkpa unu igho mẹ ni kpa. Ẹ tọn Musa. You know me. Awa. Ọ ma na o. Epa, wẹ igho ni ma. Ipa, wẹ Musa, wa Musa. Eri awuna nọ wa. Eri awuna nọ wa. U wa wẹ ẹse wẹ na gbe agbẹ. Ọba ti gbẹsẹ wẹ ya gbe, wẹ ni mu na ni mẹ. Five times. Ọ rhie a, ọ wa wuna mẹ, wa wuna. Ọmọ ni ma ghi use nọ rọ, wẹ la wa nu wẹ ya gẹ nọ kẹ ni ma ni ma kpa. Rhunmwuda wọ zu ẹre ma kpa nọ yeye, baba a la wẹ gbe. A kẹ wa bẹrẹ wa bi yu awa gbọn. Ma gbe. Epa, mo wa yẹn, mo wa yẹn ni ya. Nọ kpera khian gbe ma ro wẹ. Wẹ. Epa. Ọnii nọ wẹ, uwu rhie igho ni ma nian. Wa khian rhie igho ni mẹ. Erhughu ta. Erriọ nọ. Epa, erhughu wẹ ghi ta abi? Wa khian. Ọnii wẹ ghi ta mẹ abi? Wa khian miẹn una. Afianma rrọọ. Mẹ gha werriegbe rre, I na rre, uwa na tie a mu erhẹn yọ. Ẹ do na miẹn obọ. Hàn? Do na miẹn obọ ya rre. Di na miẹn obọ ya rre. Do na miẹn obọ ya. Ọghe ma na o. Epa, ẹ gu mẹ ta wẹ, ẹ gu mẹ, te time, ẹ gu mẹ ta wẹ. I wẹ ya rre, uwa na ya mu erhẹn yọ, levba sẹ evba, ya i fi obọ yọ aro, ọ i la wẹ ikiladian. Ẹghẹ ne u do winna agbọn khin. A werriegbe rre. Ẹ gu mẹ khama wẹ. Ma werriegbe rre. Gu mẹ khama wẹ, epa. Ọdiọn. Ya miẹn odugbo. Ya block odẹ. Ya ba, ya miẹn o, ya gbo a. Do na miẹn obọ. I will slap you. Wẹ. Wẹ ka block wẹ dugbe. Ẹ ma, I vbe ku yọ. Ọma. I vbe ku yọ. Amen. Ọma. A wẹ na bẹghe owu ma eva o, ku yọ akhian. Akhian. A vbe gbe. Ne ọ ghe a sẹ tua. Akhian. Wa mẹ vbe block wẹ dugbe. Mẹ ku a wẹ khian block egbe ugbo. Wa da rọ. Kọ mẹ, ọtẹn mwẹ. A ma di okpia. Ẹ o. Uyọ. Ugberia nọ rre. Ẹ o, ugberia nọ na rre. Ni su aro wa mu wa gba. Kọni a fẹn so. I wa rẹn wẹ, ọkpa ma ti wẹ, wa ki bu wẹ a. Ẹ yọ ni ke wẹ. Ẹni igho, ọ ya yọ. Wẹ wẹ ya, wẹ ya khama wa wẹ nọ. Ma gualọ 50,000 naira. 50,000. Wẹ ya wẹ. Odo nọ mwẹ ne I ghi rhie nẹ a. Wa wẹ, wẹ, wẹ ya okọ. Eni ma ghi ọse ba. Wẹ na ma. Ide rre, de ma wa ni rre. Wẹ se tẹnẹ. Sokpan ọkpa nọ, wa zin egbe o. Ọkhan mwẹ wa le evbare na, wa koko rriọ. Wẹ evbare mẹ ka na te, ka, igho ni ka sẹ obọ nẹ, ọma. Igiatọ. Ide rre ni vẹ. Wẹ na ma. A ma je wẹ se o. What a friend for us. Ọma. Erha uwẹ vbe ye a? Eh? Uzọla ọkpa vbe ikpẹdẹ isẹn wa gba vbe ẹre nana. U ma vbe miẹn ọnii, u ma wẹ ne u do gualọ mwẹ. Ẹrriọ. Ukpukpu iran wẹ ne ọ yọ gha, a kevbe yọ vbe ukpo. Eh? Ẹghẹ, ẹghẹ, ẹghẹ ya, ẹghẹ ya. Ẹmwẹ ya rinmwian gha die ọghe mwẹ gha die, uwa hi uma tima, tima. Ẹ na wẹ ne I ghẹ ghe do wẹ gha vbe rre, u ma rhirhi ma kua ghe. Ẹmwata. Ẹhẹn. Ọnii nọ wẹ te uwẹ wa ba wẹ. Ẹ, wẹ te I wa ba wẹ vberriọ ni, ẹsugbo, ẹsugbo gbogbo, gbogbo, ke do rhunmwuda ni do wan wẹ, wẹ, ọtẹn mwẹ ne mu khian ghẹ ọdiọn, obọ AVB. Ẹ, obọ AVB I ma wẹ, ma miẹn emwi ye, iwinna ke wa kpọ. Irẹn mu ye otọ, ọ sa wẹ egbe sasa rẹ ima. Wa le. Vbene wa kugbe rre, wa ya kugbe viọ ẹwu na ye na mẹ te ye nọ. Rhunmwuda I take ifi, ma miẹn emwi o, ifi mwẹ ma mu emwi owo ne ọ gbe ne ọ ya le emwa ni. Ọnii nọ wẹ ma ghi rrie evbare. Sokpan ọnii owo ne ifi mwẹ mu khian like ẹre. De ne ọ like ẹre, avbe emwi owo ne uwẹ mu rre ne ima like. Wa rrie ikpin. Ah, iye o, iye, iye. Iye ikpin. Ọ de ya gbe ọmọ rẹ. Epa koyọ. Ee, ọtẹn mwẹ. Ọtẹn asẹdẹ a. Ee. Koyọ. Koyọ, I wa vbe de wa vbe owa mwẹ na. Ee. Ọ ma, I wa khian ẹse, I wa khian ẹse. Ẹ na, Uzọla ya. Ma vbe ye ugbo ẹ na, ẹ na wẹ ne I vbe ye ẹ na ya ẹgbẹ. Osa wẹ ẹse. Ọ ye ne ẹ na wa dee. Koyọ. Ẹ ya emọ vbe ho. Ama, ama, wẹ ne ẹ na na Uzọla na ya. Ya vbe ku ọghe ọse iran vbe otọ. Osa. Ọ wẹ vbe wo. Egbe wa vbe rran ima, egbe rran ima. Koyọ. Koyọ, irẹn, Osa wẹ ẹse. Wọ. Ugbo ni mu khuo na. Ni mu vbe Iyekẹzẹ. A ta ọtẹn mwẹ, a ta ọtẹn mwẹ. Otọ ne ọ ma emwi, ẹre nọ. Wẹ a miẹn iga ọkpọkpa ne ọ ladian vbọ, iyan ne ọ ladian vbọ. Ha! Osa wẹ ẹse o, Osa wẹ ẹse, Osa wẹ ẹse, ne u ma wẹ ẹse, baba, wẹ ẹse. Koyọ. Vbọ wẹ a vbe ye ugbo ẹvbo? Wa vbe ma ghẹ ugbo ukpo na, ẹ o. Ọ wa vbe ma rẹn wẹ asusẹ yọ. Okun emwi wa vbe ma emwi. Osa wẹ ẹse vbe egbe ima o. Osa wẹ ẹse, Osa kpọlọ gbe vba ye. Oghọghọ wa mẹ vbe ẹgbẹ o. Osa wẹ ẹse. Wẹ ghẹ, wẹ ivbe, iyobọ erha mwẹ wẹ ivbe khin, zẹ vbe ọtẹn mwẹ ne ọdiọn. Ẹhẹn, ne u la o. Emwi ne ọ khian wẹ, ẹdẹ eso ne ọ gberra. Imina ne ọ gha mẹ na. Udu ẹre ma vẹ nẹ. Iye na nii, a na wa viẹ vbe emwi na, ẹvbo na gha so. Sokpan ọkpa nọ, ọmwa ne ọ sunu da, I ma dẹghe sẹ vbe emwi na nii. Ẹkako mwẹ tama mwẹ sẹrriọ wẹẹ, ọ mwẹ ẹgbẹ na, ẹ ọ sunu. Ọ ya mwẹ bu ẹre zẹ vbe ọtẹn, ẹ i wẹ ne I bu wẹ a rhie khama wẹ imina na ni imina. Ne u mwẹ vbene a ya rrie owẹ vbe odọ khian rẹ. Ọ ma tẹn mwẹ. Wa ruẹ. Ọ ma. A vbe khian ladian. Avbe ẹre, avbe vbene a vbe khian, emwi ne a vbe ru. A miẹn wẹ avbe emwi hia na iran si. Wẹ sẹ, wẹ sẹ ghẹ, ọ ma te emwi na kẹkan. Udazi kue, wẹ imina na, Osanudazi ya gu ima guan. Bẹghe rria. Ọ vbe rre rrọọ ni, ru ni vbe rhie tẹ. Ma miẹn uzọla ne ọ dee nian, a ghi do ikẹgbẹ. Ẹ kele nọ, ẹ nọ. Ẹ nọ. Lahọ ghwoghwo, ọtẹn mwẹ, a ghe otọ rrie owẹ yi, lahọ ghwoghwo, te irẹn nian. Ma miẹn erha Monday, vbene ọ ya fuẹn emwi ye evba sikẹgbẹ nii. Egbe ẹre guọmwẹ lahọ, I ma ho ne ọ dẹdẹ kan wẹ kan, I ma ho ne ọ kan wẹ kan wa ọkpa. Lahọ ghwoghwo, ke ẹre na kpa, ne a ghe emwi ne u ke a wẹ. Lahọ. Wẹ ọkpa mwẹ vbe ọtẹn, I mwẹ ovbi, wẹ ghi vbe erha mwẹ. Wẹ sẹ ọtẹn mwẹ. Wẹ vbene imẹ ye. Ẹhẹn, mẹ ọre ọmwa ne obọ gbe. Ẹhẹn, evbare ne a ya re ikun sinmwi, a na fu ẹre ni, ọmọ mẹ i mwẹ obọ vbọ. A i vbe mwẹ eghian ẹmwẹ ni. Ẹhẹn. Obọ ma gbe ima nia. Ẹhẹn. Ọkpa nọ, wẹ, mẹ vbe ru, mẹ ọmwa iye vbene ne ọ ma khẹke, ọ gha sinmwi yọ. Ẹhẹn. Mẹ vbe kue ne a vbe si aro imẹ, mẹ ya khian ọmwa obọ miẹn emwi ẹnrẹn. Sokpan ọkpa nọ ọtẹn mwẹ, ẹwaẹn wa ghi nọ. Ẹwaẹn, ẹ nọ, irẹn wẹ ọtẹn mwẹ ni ghẹ erha Monday ghẹ, egbe yọẹn. Wẹ sẹ. Vbene u ta na, irẹn mwẹ ne u ta. Ọ ma, wẹ dọni na wa rre. Wẹ sẹ ọtẹn mwẹ. A sẹ odẹ gbe. Wẹ sẹ. Koyọ. Wẹ sẹ. Wẹ mọ do mwẹ a rre o. Ọ ma. Wa mwẹ do. Ọ ma. Ẹhẹn. Wẹ sẹ. Koyọ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Wẹ sẹ ọtẹn mwẹ. Koyọ. Wẹ sẹ o. Koyọ. Wẹ sẹ. Koyọ. Wa tọ. Ọ ma. Wẹ sẹ o. Wẹ ya do, wa sẹ owa o. Koyọ. Ọ ma o. Kọ. Wẹ ya do. Yọ. Wẹ mọ do. Kọ. Yọ. Mẹ tie ẹgogo, I dele odẹ yeye. Ẹmwẹ ọmwa ne ọ ma mwẹ vbe ẹvbo na. Ẹgogo. Emi, I do mu erha mwẹ Egiatrọ. Eghe emwi nian, u ma miẹn eghe ya wa die ẹse. Ghẹ re, vbene I miẹn ruẹ na, wa vbe lalọ nẹ. Ẹ o, ẹ filakọ gbe mwẹ vberriọ ni. Uwẹ filakọ gbe imẹ na. Ọ ma yan ẹgui. Wẹ ta vberriọ ni. U kha wẹ, u wi vbe kpe nẹ. Erriọ, erriọ ọ khẹke ne u ya tian. Ọ ma ẹgui. U vbe kpe nẹ gogo. Erriọ nọ. Rhunmwuda o, wẹ gha ta mẹ vbe lalọ nẹ. Ọ rre na miẹn wẹ ma rẹn egbe mwẹ. Ghe mwẹ, I'm a responsible drunkard. Ọ gẹrẹ mwẹ sara. Understand mwẹ na? A wa ya wo su, a na miẹn egbe ne osu. Emwi ne a te ya ru osun, a ghi viọ ne egbe. A wa viọ nẹ. Ẹgogo kpia. Ghe mwẹ mẹ nọ. Ghẹ I wẹ ne I tama wẹ. Emwi ne uwa ru ẹvbo na, ọ ma ye mwẹ yeye. Ma ye mwẹ yeye, mẹ ma rẹn wẹ wẹ tobọ uwẹ, wẹ ne imẹ vbe tie ọghe imẹ, wa ma zẹdẹ ru ẹmwẹ mwẹ vbe ẹvbo na. Oh yes. Ẹ ka mwẹ ba iran. Yes. Mẹ wẹ mu wẹ. Ao, wa ma ru ẹmwẹ mwẹ rhunmwuda wẹ kpa gele ru ẹmwẹ mẹ. Wẹ rẹn wẹ a mu egie ne imẹ. A mu egie nuẹn a? Mẹ ne a ghọghọ egie vbe ẹguae ọmọ ne ọ ba nẹ do. Ma miẹn uwẹ vbe evba, uwẹ a kha wẹ ma o. I ma rẹn mẹ wẹ ivie a ba wẹ mu, wẹ mu luru. Ayo a, ọ vbe rre ovbi ẹmwẹ, ne I khama wẹ, Ọmọ ne ọ va nẹ do, wa kpọlọkpọlọ, ọ gha tọ kpẹre vbe ẹkete. Isẹ, ọ gha tọ kpẹre. A tie mwẹ, a wẹ gogo, a dee, ghẹ eri khama ruẹ, u bẹghe ivie ne I mu iro na. Erha ima ọ rhie ivie na, ọ tobọ ẹre wa kpa vbe ẹkete, ọ na mu ivie na mẹ. Ọ na mu egie mẹ, vbene imẹ a ghọghọ khian, ẹ i na ya ghọghọ egie wẹ ma miẹn wẹ evba ni. Enu wa ru mwẹ, ọ ma, ọ kaka. Ẹgui, a sẹ mwẹ. Eo, de gie na mu nuẹn na? Ẹ, gie ne na mu mẹ na. Ẹnẹ ne emwi na kha. Ẹrriẹ ma wẹ, wẹ rre ẹvbo na, ọ ghe nẹ. Mẹ. Ẹ, a gbe irẹn ọdayọn. Erriọ khare ghe erha mwẹ. Mẹ ọ mu egie ni na. Ẹ nọ. Ọmọ ne ọ ba ta ẹse rriọ wẹ ne a ghẹ gbe irẹn ọdayọn, rhunmwuda emwa ni dayọn na, ima ta ẹmwata. Uwẹ emwi ne u na ta nẹ, emwi ne u ta na, ima ta ẹmwata. Ẹ, ọmọ ne ọ ba na kha ẹse rriọ wẹ ne a ghẹ gbe irẹn ọdayọn, ọ na rhie egie ni mẹ. Wẹ emwi ne u ta na na. Egie nọkhua ni wa. Ẹvbo wọ ghi ta o, unu wẹ ghi na o. Wọ ghi ta, ẹ, nọ na la o. Ekhuo ni na gbọdọ, ọ wa rrọọ ni. Ghe, erha mwẹ ghẹ Isibọ, ọ na rhie emwi kherhe mẹ ban na ya ho ayọn kherhe ye. So, I ho ne u rhie emwi mẹ ne I vbe ya rre, ne I vbe ya rre. Ọna ye bun iran na ma fo. Ẹ, ne ma kan wẹ, ọna ne emwi na kha. Ghẹ u vbe nọ na je nọ nian, ma miẹn vbe ọ rre wọn. Wẹ gha vbe rhie emwi mẹ ban, a na ho obọ ẹre na do a rre wọn. Ọ ma. A vbe mu mwẹ sa. Ọ ma ya, emwi ne ọ sunu. Ọ rre mẹ, ọ rre mẹ. Ọ zẹkpẹ ya rhie mẹ ma. Ọ zẹkpẹ. Ọ zẹkpẹ ya rhie mẹ ma. Wẹ rẹn ukhunmwu mwẹ na, I ka wo nẹ. Ẹ, uwu ya. Ee. Ọ sunu ẹgogo, ọ sẹ mwẹ khin, ọ ma, ọ zẹkpẹ ya rhie mẹ ma. Isi na. Ma. Ghẹ te mwẹ emwi ne a khama wẹ, I te mwẹ, sokpan u rhie emwi mẹ, ọ ma na mu akhẹkhẹ ẹdẹ na lẹdin. Ọ ma rẹn kpokpo. Ẹ ma rẹn nẹ. Ẹdẹ ọ vbe a miẹn egba tae. Iwu ya nẹ o, a khian. Ẹgogo kpia. Hello. Hello. Wẹ a duro vbe odọ. Iyobọ. U vbe ye wẹ, gha ma isa na lẹ evba. Ẹ? Iyobọ, ọ gu mẹ gu guan na. Zimẹ, zimẹ, wa disturb ma gbe a. Mọ kpa ikpọ, kpa ikpolo, uwẹ wa ya sọ gbe ma, do levba, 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 ma vbe le, ma vbe le. Ẹmwata. Ẹ o, dede ne wẹ inu gba wẹ lele levba na ni, ọ ma na rẹn. Iyobọ, ye Osanobua ya rinmwian, wo ta sẹ nẹ la, wo ya levba ota la o. I sẹtin. U sẹtin, wa ka ẹ? I wi sẹtin. I ma mu egbe ne ya fi wẹ ni. I ma ni mu egbe ne ya fi wẹ ni ye ye. Ẹ? Okay, uwẹ le, ne imẹ ya lele uwẹ do ya bi. Akpa ti le nẹ si, te uwẹ rhie evba ota dẹ. Te imẹ khian lele uwẹ do ya bi. A wa rrọọ vbenian na. Wẹ ma na vbe le, a rrọọ vbenian na. Wan, gia wa rrọọ vbenian na, gọsọ gọsọ, wẹ ti wọ ka vbe kan wẹ. Ọ ka vbe kan wẹ, gia wẹ ti khian su ki ju wẹ, a su ẹyọ ni. Iyare ya tama wa, mi ya tama iye vbe ọre. Unu na mama ni. Sẹ mi, ẹ gbe mwẹ na, gbe mwẹ, gbe mwẹ, di ma na tama iye vbe ọre. Ẹ wa ta. Vbe uwa miẹn emwi vbe ọ sunu? Ẹhẹn. Ye bo yan. Bo yan. I tama owẹ, wẹ ota rre nene ọ levba. Ẹ, ọ sẹ nẹ na. Ọ sẹ nẹ. Vbene ọ levba, wẹ irẹn le. Ọ wẹ, wa rre irẹn a tama wẹ. Ne wẹ irẹn a tama wẹ, ne mẹ ma understand. Dọghe irẹn a tama wẹ wẹ irẹn le o. Ọ irẹn a tama wẹ wẹ irẹn le nọ, mẹ ma nọ kherhe. I ma rẹn nẹ o. I ma rẹn nẹ, mẹ dẹ ne obọ gbe wan. Iyobọ. A i miẹn ẹghẹ ne ọ ya họ obọ wẹ. Ule, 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 ẹ wẹ wa ta. Iyobọ, u ghi ọmọ, u ghi ọmọ mọ. Ule, ule. Ekọkọ udu, udu fa ẹdẹ wẹn. U mu egbe wọdọ na. U wa mu mwẹ lele egbe aro wọdọ. Wa mu mwẹ. Hey! Hey, la, la, Jesus, khian mu mwẹ nu gi ma lẹ. Wa khian ghi wẹ hẹ na. Gi ma lẹ wa e. Ye. Eh. Erriọ ọ wa ta ẹsẹ. Ẹhẹn, ebe mẹ dẹghe uwẹ ye ike na. Iya, iya. A ti wẹ ti mẹ, tama mẹ na ne ima lẹ. Eh? Ne ima lẹ wẹ ita na, ne ọ le. Ọ wa ma vberriọ. Ọ wa ma. Ha? Irọwa, irọwa. U vbe gie ọghuẹ vbe ọkhọ. Ule, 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 ule. U rhie mwẹ rrie owa. Wa mu ẹre. Ee, a miẹn oho ye mwẹ. Ya sẹ ọghe ọse mwẹ ighẹ Amadi, gu mwẹ khama iyuẹ wẹ a sẹ odẹ ọghe Amadi. Ẹ baba mudia. Iyobọ vbọ khin? Ma ya te rinmwian wẹ emwi. Wẹ khian rinmwian mẹ emwi. Ọ ma, edanmwehọ. Eto mwẹ zagha nẹ, ya te wẹ, te unu gba ni wo kire ne mẹ ya. Iyobọ ẹtu wẹ zagha. Tare, imẹ rre uwẹ Osa. Mẹ ma emwi ne ọ yi mẹ ya re wẹ eni ni ghi iyobọ. Uyi ugbo, uyi ogo, u mu ne ọmwa, u si ọmwa. Nene eto wẹ ne u rẹn khua ẹre. Ghẹ, vbene I tama ruẹ, ikọbọ ẹkpẹn ẹgue mwẹ ne a rhie nuẹn. Ọ gha re ọtuẹn ighẹ ẹtin Osa wa nọ ban, ọ wa nọ mwẹ ẹghẹ na. I vbe khukhue egbe, ẹgiẹgiẹ a ya rhie ẹre nẹ. Vbọ ghi mẹ na lughan vbe uwẹ na? Wẹ lughan vbe owa na yan? Eya, u yo ugbo, u yo ogo. A gie wẹ uhunmwu, u yo. Evbare ọ wẹ rẹn na re. Mẹ te tua do khama mwẹ wẹ evbare ne iyuẹ rhie nẹ, ọ ma sẹ. Ghẹ, I rhie igho nuẹn. Wẹn, khama iyuẹ ighẹ a sẹ ọghe ọse mwẹ ighẹ Amadi. Ọmọ mu gbe, gbe nua na, wẹ kan mwẹ. Khama iyuẹ ide o, ya sẹ ọghe Amadi. Bẹrẹ igho ne uwẹ. Oi. Uwa yi. Wa wẹ kpọnmwẹ Osa. Iyọ o. Ye wẹ Etiosa. Ẹn, ọ ladian. I wẹ ne ọ rhie igho gie ogieva rẹn vbe uhunmwu evba. Ọ rre banbanna, I ma ga ladian ne u tota. Ẹ o ye, okhian giẹgiẹ wa rre, te wẹ ne I giẹgiẹ miẹn rhunmwuda mwẹ, te wẹ ne I tama ẹn. Ẹ o, wẹ ne ọ gha mwẹ vbe owa. Wa ghọrọ ẹghọ rre nẹ, a bẹghe. Ẹhẹn. Ẹ o sa. U miẹn ọnrẹn a? Ẹ, erriọ nẹ ye. U wẹ sẹ. Ọma. Ẹ, Osa kọ vbe mwẹ. Kọ ye. Ọma. You see? Ọgbọnọ rẹ. I wa dee nọ, ya rrie owa ma. Uwẹ ghi avoid mẹ a? Ikpẹdẹ a wa ye na, I ma ghi miẹn. I sẹtin ye owa wẹ, emwi ne I ya ru ota na vbe owa. Emwi ne ọ ru ota na? Ẹ o. I ho ne ima rrie owa. Gie a khian mwẹ ne I ho ne I tama wẹ. Ẹhẹn, tota na, vbene I ya ma ga rre ma ta ẹmwẹ na. I tota owa ima khian nọ. Wa mu ọnii ye ọdọ vbe, I miẹn obọ vbe na. Ke ọ ma deghẹ I wẹ te do tama wẹ wẹ, Igbuzo. Eh? Iya ẹvbo pepper soup. Tota, tota. Igbuzo. Igbuzo. Ugele Igbuzo. Eh. Tota. Yes. Ya, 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 ya. Eh, oga tota. Eh, oh, ya, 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 ya. Igwe, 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 igwe. Ya, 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 na. Ya, ya. Wẹ ma wẹ de ma. Ude iko. Eni wa wa. Bye na. Amari eni wa ba, eni wa mu. Ọtẹn mwẹ koyọ. Ẹ, jẹ tọ ne okpia. A ma die okpia. Ẹ, mọ vba. Ya vbe ma, ya vbe ma, ye, ya ro sa vba. Ẹ, nọ nọ. Mọ rre, wo se dia. Ise dia. Ọbo hia. Ẹ, koyọ. Yo. A ma die okpia. Ghe mwẹ wo, a ma rre nẹ. I ma vbe zẹ ugbo ẹnẹ, na wẹ ne I wa vbe sẹ edian ne do miẹn. Ẹhẹn. Ya yo khian ma. Wa ma, edian vbe mwẹ okhian ne ma. Ẹ vbe khian okhian ne ma. Oyo. Ọtẹn mwẹ, ọ ya mwẹ rre. Ẹmwẹ ọvbokhan vbe ruẹ ni, ẹ nu, wẹ ẹdẹ na do kpe sẹ. Vbene iran vbe a die owa. Wa so do iwe rre, wa sẹ evba dia, forget it. Sẹ evba, wa sẹ evba khian khian. Otọ i rrọọ yeye, khian khian. Sẹ evba. Mẹ rrọọ nẹ, wegbe nẹ. Okuta, ọ wegbe nẹ ọ vẹ ke yu. I don strong now before the stoners. Sẹ evba. Emwi ne imẹ ya re ọna, igho ma vbe sẹ ne okhuo rae. Vbene emọ vbe a die owa, emọ ni vbe wan nẹ. Ẹ ni ọ wa khọ sẹ. Emwi ne iran, emọ ni wa, emọ ni iran sẹ ye iran. Ẹ ni ọ khọ sẹ nian. Wẹ ni a wa khian, let them go, let them, wẹ ni a khian, wẹ ni a khian. I gualọ iran tọ. Gualọ iran ye, wa rrọọ vberriọ. Ẹ ma vberriọ ni, wẹ, vbene ọ ye na ya wẹ, wa viọ iko, viọ iko, viọ iko, a le ra uko ni, ọmọ vbene ọ ye yan. A sokpan, sokpan evba ni ga nian. Ikika ki vbe le evba, sokpan evba ni ga, ọ ga gu mwẹ nian. Mẹ te rhie okhuo, mẹ ka wẹ, mẹ ka tobọ vbe le evba nẹ. Ma wẹ ban gha do ki mẹ gbe a. Mẹ rhie okhuo, ikika ki vbe, ikika ya le evba ni. Wẹ ni a khian, sokpan evba ni wa ga. I vbe enjoy. Mẹ wa bi fẹ, wa bi fẹ, wa rrọọ vberriọ, mẹ ọkpa wa rrọọ vberriọ. Idegbe ya sẹ iran ni a die owa. Ẹ wo. Uwa, uwẹ mọ, uwẹ mọ vberriọ, wẹ ni wa khian. Ọna, ọ vbe, ọ vbe uwu ọtẹn. Wẹ ni wa khian. Vbene ọ ye ni, a miẹn rre okpia vbe a die owa. Emọ vbe wẹ ọbokhian baba. Ẹhẹn, ugbẹn so de a vbe mu emwi rre, a vbe miẹn ne ọ vbe gu ọmwa muẹn la. Wa miẹn vbọ yi, ne iran kele ne mwẹ du mẹ ke vbe a miẹn vbọ yi. Wẹ ni a khian vbe rrọọ nẹ vberriọ. Rrọọ nẹ te mwẹ. Te I mu emwi dee, I ma mẹ ne ọ si mwẹ, ya tobọ, iye ni mẹ ti si, mẹ khian mu keke ni rre yo. Iye ni mẹ, mẹ na wẹ ọkpa rre owa, owa rre owa, mẹ rre owa. I ya khian mu iye ni yo, ke mu ya vbe rre, ke mu ye otọ. Sẹ evba ni, wẹ ni rre. Ikue. Ẹ yo ya dia, sẹ evba dia. Te ya mwẹ rre ghẹ. Wẹ si. Wẹ si. Yeah. Ọ ghe evba i wa sẹ evba ni wẹ a re. Ẹ i ba ke mi kpa nọ ke kia ki vbe a le evba re. Sẹ evba sokpan evba ni ga nẹ. Ẹ, okpia ne wa khian le evba re, ọ na le evba re. Uwu ẹ ga wu nọ na rriọ. Ọ te ga ye eba na ye ko vuọn. Sẹ evba ni, te mwẹ ga tọ. Left hand side. Mẹ ma ghi wegbe vberriọ. Ya rest muẹn vbe otọ. Agogo, wẹ rhie owẹ ne owẹ nẹ. Iya, ovbi avwanre, wẹ ma miẹn imẹ wa, ena khian vbe kpa vberriọ. Agogo, wa vbe kha ẹre. Ẹ ya miẹn wẹ. Ghẹ eni tama wẹ go. Kpayin ukpo rre ne imoto ẹghọnmwọ wẹn, kpayin ukpo gberra. Imoto na ni si kẹ emwi ye ruẹ. Ẹ wẹ, wẹ dian, wẹ ruẹ ghe dian. Ọma, wa i kha ẹre na. Ghẹ, emwi ne uwa ru mwẹ vbe ẹvbo na, a khama ọmwa da mwẹ iba tae. Ghẹ, ne imẹ nọ wẹ, eke ne ọ tọ na, erriọ ọ wa tie ẹre gie atọ, erriọ vbe ru mwẹ vbe ẹdẹrriọ. Ẹo ne I nọ wẹ, wẹ ma wẹ gha mu egie ne imẹ vbe ẹvbo na, vbe guẹ. Irẹn khian mu egie nuẹn vbe ọ ghi ye Osa rrọọ, sokpan ọghe ẹguae ne ọ rrọọ, I ma họn. Vbe ọ ye Osa rrọọ, ọnii mẹ. Eke u na collect ne ọ guẹ vbe obọ na, irẹn khian mu egie nuẹn evba. Ẹ, ọ fila ko gbe vberriọ. I like nẹ, okhan yo ya mẹ. Ghẹ ne I khama wẹ, imẹ vbe ghe wẹ zẹ vbe ọse na gba khian vbe unu owiẹ. Ẹ i na ta wẹ vbene a mu egie mwẹ ni, ọ te khẹke. Wẹ gha danmwẹ obọ na yi, ẹmwẹ ne kẹ vbe danmwẹ obọ na yi. Ẹ gha kpe ma lele mwẹ vbe eke mwẹ vbe dọ, ẹghẹ ne I rhie wan so, rhie ore o, rhie ore, rhie ọba nọ, rhie, u ya vbe ghe ọnii. Ọmọ ne ọ ba nọ rre, ọ rhie ivie na ne uwẹ. Ẹ oghe. Egbe ivie na rre ke ne ọmọ ne ọ ba viẹ, ivie ye ne ọ viẹ nọ, ne ọ ya mu egie ne emwa. Wẹ yọ ni kha. Wẹ emwi ne ọ khin. I understand. Ọ vbene uwẹ ta ni ne ọ sunu vbe imina, ne imina wẹ na miẹn egbe imina gha mu egie nọ. I ho ne imina rẹn, egbe wa wẹ egbe vbiẹ, wa miẹn emwa ne ọ tọn vbe obọ, a rhie ovbi Osa rrọọ, wẹ ne ọ mu egbe na kpa nọ. Ya sa yọ. Ẹnẹ kpa vbọ. A ma de yọ nẹ nian. Ama nia. Ama wa ta khama wẹ bọ. Ọ ma wa rhie ni igho rre wa o. Ọ ma, ọ ghi ye ta lọ mẹ ye vbe ni. Ado, iran ni, iye Osa rọ dia kevbe ni, ẹgogo rọ ga. Ẹdẹ na ghi miẹn na rhọkpa. Ẹhia, I gha ye kpaka ru nẹ. Ẹghẹ ne da rrie ẹdun. A gha sọ. Amen. U ma dẹ vbe gualọ ibata vbe viẹ ye owẹ evba. Wa ye owẹ kan ma moto dee. Kọ. Ovbi iyuẹ vbe iyobọ. Ọ ma kpaegbe. Ọvbokhan na. Ẹn? Wẹ ka vbe kpaegbe khọe. Ẹ kpaegbe, emwi orhiọn ya ru. Eko gualọ uwẹ ghi ye ẹko wa nẹ odọ ni, mẹ ghe dian tota ye. I rre emwa na wẹ ne irẹn ko vbe rhie ẹho vbe ba ẹre dian. Kọ vbe mẹ. Ye, ye, ohan wa mu mwẹ. Ọ khin. Imina ne imina na sọn. Imina? Ọ wa ọgine baba. Hi, ẹmwata. Vbe ọ gha ye ẹre ne imina? Ye, I rre imina ni, imina ne erha mwẹ wa gie na. Ọ si baba ghẹ pa Amadi. Amadi, ọ si, ọ gie ba ẹwa. Ọ na wa wia gege ladian. Ọ i wa wia gege ni, ọ na wa zẹ ọghe baba. Iye! Ọ na sẹ baba khu gbi, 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 baba na rhulẹ khian. Baba na rinmwian, egbe mwẹ o, egbe mwẹ wa o, egbe mwẹ wa o, ọ ma họn. Mẹ na vbe a tama epa la wo wo, epa Amadi la wo wo, zẹ erha mwẹ obọ egbe erha mwẹ wa, ọ ma vbe zẹ yọ. Ọ khu erha mwẹ khian. Erha mwẹ zẹ rhulẹ, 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 ọ i zẹ go, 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 tama ẹvbo nọ egbe wa. Ọ i wa gbe erha mwẹ na wa dee, ọ na wa zẹ ọgba. Iye mwẹ o, Osanobua. Jihova zẹ ọgba rẹ, epa Amadi wa ya rrie ya gege ni. Ne ọ te wa ya mwẹ erha mwẹ vbenian na. I na wa wan. Heu! Iye mwẹ. Ikpe wa wọ mwẹ ye. Ivbi mwẹ. Ee, mẹ te tae wẹẹ, I gha mina miẹn ọmwa, ọ na gha sẹ mwẹ vbe agbọn. Ọ khẹke a vbe rhie imina vbe a ko. I gha lele ọmwa ku vbe agbọn, a ghi si imina na rhie gege, oghian mwẹ nọ. Sokpan ọkpa nọ, imina na khin. Imina i wa sunu vbene a wa ya mina. Ugbẹn eso vbe sunu vbe egbe ọmwa na mina ẹn kan. Wa ghẹ nian, egbe ebọ nian te Amadi mwẹ ọmwa ne ọ mu ye orhiọn nọ ye orhiọn iwinna, Osanobua do rhie ẹre ma wẹ vbe edian na. Rhunmwuda, Amadi vbe ra, ẹ o, ba ma miẹn uhunmwu ẹvbo ẹyẹ yo vbe nọ nian. Iran wẹ kugbe, ọ si ọre kankankan ẹre nọ. Iran ẹ sẹtin ru egbe vberriọ ni da ra, ma bẹghe ẹre. Ọmọ mwẹ ne u vbe ta na, vbene mẹ wa rre emwa na ye, udu mwẹ ye ru gbi, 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 gbi. Ẹ fianfian ma, ọvbokhan ma pipi. Ẹ fianfian ma. Wa ẹwẹ vbọ, imina kẹkan nọ. Ma ọ, ne u la owa, ne u ya huẹn ovbi iyuẹ, I ghi yobọ. Nọ, yobọ! Ye, ọ de sẹ ni wọn. Hey, Osanobua, ẹghẹ ya wa ya vbe go. Ya wọn, wa dọlọ iyoko wa yi na dọlọ uwu evbare. Mina nẹ mọ, ya gie na mwẹ rhie tama. Ọdiọn, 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 unu gba tie wẹ, gba tie wẹ. Ọdiọn, unu ne uwẹ ya khama mwẹ wẹ, wa do rre mwẹ owa. Kevbe wẹ u na khama mwẹ wẹ, ọ gha kpa hin odugbo. Wẹ miẹn ebo asọn, miẹn ebo asọn, miẹn ebo asọn, miẹn ebo vbiẹ. Ọdiọn, I rhie guẹ o. Emwi ne ọ rhirhi miẹn u ya wegbe o, u gua fiọ. Eva gele dee. Ọ fi sẹ ọrọre ni. I da wẹ ra emwi na. I ya vbe sẹ ya ni kherhe, ẹ ma vberriọ. Agbọn si gbe kẹ, ya ka sẹ ya ni, ya ka sẹ, ọ de gbe fi dọdọ vbe. I ya gbe. Ya sẹ, ọ ya wa sẹ ni ya ni. Iwinna nẹ, iwinna okpia ni mu ne ima. Wẹ ya ye wẹ igho ne ọ ya mu ne ima ni. Ọkpọlọ sia. 10,000 naira. Ọ vbe kpọlọ, a na ghẹ 5,000 naira, 5,000 naira a ghẹ. Ọ vbe kpọlọ, na ya wẹ. Osa tẹmwẹ vbe. Eya, wẹ kuẹn ghẹ iwinna ima khian ya winna ni. Iwinna ni digba sẹ igho ne ima ni rhie ne ima. Wẹ wẹ ọkpọlọ, ọkpọlọ, ọkpọlọ. Vbe ọ ya kpọlọ ẹn? Kẹre, a gha sobọ ye egbe nẹ, wa rẹn ghi 10,000 naira ni, igho kherhe nọ. Igho ni kpọlọ, wa wi mẹ, rhunmwuda vbe iwinna ni ma ya mu rhunmwuda. Igho ni ọ kherhe egbe ni, ọ kherhe egbe ni iwinna ni. Mẹ ọ khama wẹ na, wẹ wẹ na. Atalato, ẹ i ba. A na vbe ghẹ, Atalato, iwinna rrọọ. Iwinna rre ẹvbo na. Ẹgbodẹ ogodẹ ni. Iwinna ni, ọ set nẹ, ẹ tu ya vbe lẹ. Iwinna ni, mẹ ma rhie obọ yọ, wẹ na wẹ vberriọ, sokpan ọkpa vbene uwẹ vbe ta na, igho ni a ma lele, you understand? Ẹhẹn. A ma lele, you understand? Ọjọ, wọ khin? Fosa. What's up? Ah, iye, iye, iye. What's up? What's up? What's up? Fosa, iye. What's up? What's up? Ọjọ, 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 ọjọ. Arowa. Mẹ nọ o. Dọmọ, iye pa ma di, dọmọ sa. Àwọn ọ̀gá. Dọmọ. Abokhian. O. Dọmọ sa. Dọmọ. Degbe na. Uyọ. Dọmọ. Ọ̀gá koro wa. Gbe wa, wa mọ re wa. Ye ka ne gbe na. Ọ̀gá koro wa. Ọ ladian sin. Ọ wẹ iran rhulẹ rhie kherhe vbe ugbo. Ẹ wa ta? Ọ ma yere sin. Ọ ma yere. Mẹ wo yẹn so wa nẹ. Ẹ o. Mẹ ko de ne mo ni va etuẹ. Uwẹ sẹ. Mẹ ma yere. Uwẹ sẹ. Yo, yo. Dọmọ, yes, sir. Igbe ye ọ, ọ̀gá wa hia vbe gbọ, wa khama ya hia ni ẹ. Uwẹ sẹ. Ko yọ. Dọmọ, sir. Wẹ wa de yọ. Dọmọ. Dọmọ mọ. Dọmọ. Ọmọ aro kha bu wẹ do, kha ma ese ma. Wẹ sẹ o. Owẹ ya dọ wẹ. Ẹhẹn, ma o. Dọmọ. Osa. Uwẹ na wa ghi fọkpa sunu, ọghe ọtẹn mwẹ wa ye ruẹ. Vbọsẹ ne a ru wẹ? Vbọsẹ ne I khian na ru wẹ, ọmọ ma khunmwu, ọ ma khunmwu ye, ọ ma khunmwu ikpe, emianmwẹ ẹdẹgbe. Ne a vbe kha wẹ I zẹ zẹ igho ye obọ mwẹ na ka ima miẹn igho ya gba ruẹ. Ọmọ wa, ọ wa dọnọ wẹ ọkpọkpa nẹ. Ọkpa wa khin de kia mọ, I mwẹ ovbi na, I mwẹ ovbi iye, I mwẹ erha, I mwẹ ivbi. Irẹn, sokpan emwi ne ọ sunu, ọ sunu nẹ, eh? Mu ye otọ, u vbe rẹn kherhe ne u mu ye otọ. Osanobua vbe wẹ wẹ I rere emwa na nẹ, eh? Emwi ma hin wẹ ne ọ sunu, ne ọ sunu nẹ. I khian mu wẹ gbẹzẹ, ọ tota. Sokpan te ọ dọ mwa. Te ọ dọ mwa. Aye, ọtẹn erha mwẹ Fred. Sisi ọkpa ẹkẹ wẹ ne ekpa yan na rre tie do. Eh? Wẹ do tuta ke igualọ iwinna vbe odọ. U ghi a kpa ye igue na rre. Ya ghi ru mu kpa vbe yọ, gberra wẹ ọkpa ni dẹghe aro na. Osa, ọ mwẹ ne evba ni ye, u khin wẹ kpa, u hin sẹ mwẹ na, u wa do kpa sẹ mwẹ vberriọ. Gele vbe gu wan evba. Wa ru ẹse, wa ru ẹse, ma rere uwa yo. Ọ ma ya ruẹ, deghẹ emwi ne iran yo nọ. Ẹdẹ uwu ọkhọkhọ a da sẹ vbe ọtẹn ọkpa mu, ẹ ghi vbene I ya vbe ye ẹre, ma vbe wẹ do fuẹn vbe ọkpa mu. Ya ghẹ, wẹ ru ẹre. Ọdiọn. Ọdiọn. Eghosa, Ogieva. I ma rẹn ne ovbi ọkhan na miẹn vbe egbe. Ẹ mẹ tita fẹ dọkpa. Ẹ tita ye. Yi mẹ. Akhuẹ gbi, I ya khuẹ obọ nọkpa, uni ẹre obọ nọkpa, a vbe miẹn uni ẹre vberriọ a? Han? A ne Eghosa ne ogieva wẹ na, ọ ma gbe vbe ọkhuọnmọ. Ọ ma gbe. Han? Ọvbokhan esi, a ke la kpe obọ esi. Ene wa ya ru ẹmwẹ wa jẹ mwẹ. Imẹ vbe miẹn egbọ ne u na dia. Irẹn ọkpa, ẹmwẹ ra. Ẹmwẹ ye. Eh? Okay, ọtiọnrẹn ne kherhe. Ẹre wa vbe ya kpa, wa ma khuọnmwi. Ẹmwẹ miẹn ọkpa ne ọ khuọnmwi na wẹ te ọ wa khuọnmwi. Vbe ọ wa khian wẹ dẹ, erriọ emwi wuye ne ọ wẹ emwi wa vẹ ku, erriọ evba ne ọ wa la. Ọnii wẹ egbe gbe vbọ. Iye, u yere vbene imẹ vbe ya họn o. Iran wẹ wẹ ne ọ wu na ivie eva nọ. Iran na wẹ ọvbokhan ne ọ rrọọ vbe ẹghẹ ni ghe ọ ma dia agbọn ya. Wa vbe ghe ọnọna. Ma khuọnmwi wa de kọnkẹn. Uwẹ a ma tẹ emwi iran ma mẹ. Ẹ wẹ esira ma na biẹlẹ iran ya vbe ẹvbo na. Ha? Emwi hia ne ọ sunu vbe ẹgbẹ ni ya fẹfẹfẹ, esira mwẹ na ẹ ya khin. Ẹghẹ ne a ya biẹ ivie eva ni vbe ẹghẹ ni, wẹ vbe ye kherhe vbe obọ imẹ, I ma wa ya dee o. Ẹtiosa, sokpan ọkpa nọ, ẹghẹ na, ọ khẹke ne a ya miẹn wẹ ne u ya kakabọ a nẹ vbe Eghosa, rhunmwuda ọ si ọmwa ne ọ si ọmwa, a miẹn vbe emwi esi a sunu danmwẹ, a vbe miẹn vbe emwi danmwẹ vbe sunu danmwẹ, uhunmwu na. A nẹ ẹmwẹ yẹghẹ ya gualọ ẹe. Ya vbe ru vbene ẹtin mwẹ sẹ. Erriọ nọ nian. Emwi wa vbe gbe mwẹ egbe. Mẹ i miẹn egbe na dẹ. Ọ ma vbe khuọnmwi. Ovbi ọkhan. Wa họn gbe. Ẹ ba mwẹ lahọ. Na ma miẹn dẹ dọkpa suẹn. Erriọ nọ o. Wẹ ya nẹ ẹmwẹ vbe wa vbe sẹ ke ne ọ ye, u vbe khama ẹre wẹ ne uwẹ do. Uwẹ nọ mẹ ke na vbe yẹn. Owẹ khian wẹ, mẹ vbe gba khian. A miẹn na rẹn ghi ma vbe mu ọghẹ vbe ro vbe dian rhunmwuda ne ọ kpa, ẹdọn. Iye vbe a gie imẹ uhunmwu, wẹ ne ọ ma ma na iyobọ vbe a gie imẹ uhunmwu. Wa vbe rhie ọghọ mwẹ gbe na. Ẹ nu wẹ a vbene u khian ni ma gba khian. A hin tota ke iye vbe owa. De gha kpọn wẹ. Mẹ wa ma. Ovbi ọkpẹ yi mẹ. Mẹ rriọ nọ. Erriọ gele nọ. Ẹwẹ ẹdẹ ne ọ vbe rọnmwẹ ọdọ, ẹ khian sẹ uwẹ ọkpa na. Ya mu lele egbe. Wa mu lele egbe. Iya bọ ni bọ. Wa mu lele egbe rrie, wa wẹ ne uwa ẹvbo wa. I vbe mu lele egbe, wa eva wa bu. Statue sa ọrọ wa, ọkpa ọrọ wa. Na ọ vbe otọ, ne a khian vbe otọ. Oye vbe ghi aro wa, ọ ka mwẹ ọdọ khẹ wẹ o. Ẹ ọdiọn. Ẹfosa, mẹ ọ tie ruẹ. Emwi tie ruẹ, ọ ye wẹ, ne ọ ya ye egbe ye ọtẹn mwẹ ọtẹn, ọ ye uwu ọkpa dee. Ọjọ ma gu mwẹ ya, wa da suẹn kpaẹn, vbe mu ovbi iye ọkpa ni yi nẹ. Osa, wa vbe ọgba lẹ wele do tama mwẹ, vbọ sunu, ọ gbe evba ghẹ gbe ra, ọ fi owẹ la gbe ẹbọ ra, ọ du emwi ẹbọ rrie ra, te ọ du emwi ọmwa rrie na tie ẹbọ yi ra, I ma vbene vbọ sunu ya. Emwi na sunu gberra ẹre, ma na ya winna ne Epa Amadi. Epa Amadi ne ọ rre isi ogba vbe odọ. Ẹhẹn, ma na winna nẹ, ma winna fo na, ma ho ne erha igho ni ma. So, ẹ ma ọdọ na bu aro wa. Ọdọ na ka tie ọbo nẹ, ọ ma ne erha igho ni ma, ọdọ na tie ọbo nẹ, wẹ emwi ọ bun. So, ẹni emwi ne ọ sunu. Eba nọ. Amadi ne ọ soso. Amadi ne ọ soso vbe ogiavan. Efe vbe ọ zẹ owa na ghi tama mwẹ. Imẹ ghe ọ David. Di irẹn ghe ọ David na, irẹn vbe bu ẹre. Wẹ ne wa believe ye nothing dey happen. Ọse wẹ kpa. I ghi vbe ovbi iye o. Erha rrọọ ye rrọọ, ovbi erha rrọọ vbe iye rrọọ, I ghi ude fi agbọn. I ghi ude fi agbọn ne ovbi Osa. Eo, ma rẹn a diguẹ ya rinmwian. Mọ kele a rrie ikpo. Mọ vbe ne wẹ vba khian ẹ. Ehẹn, wa gele khian ẹ. Agbegbe. Otọ yẹn, wẹ sia ne ovbi ọkhan yi. Ọni rhọkpa dan mwẹ. Ọ wẹ si a nẹ. Vbene wẹ ta sẹ. Vbene wẹ guan yọ sẹ, ọ wa wẹ gban. Ọ wẹ sẹ. Iya. Ne wa ghẹ kene ọkhọkhọ ye te. Iya yi rhunmwuda oko ni. Ẹyin mwẹ wa ka gba khian ọghe rhọkpa dan mwẹ. Ọghe ọ gbe te mwẹ wa ye ọghe ra gbe. Ọghe irẹn na vbe mu le o. Wa ta na yi. Vbene a ta sẹ. Vbene a rinmwian sẹ, wẹ ko ne ọ gberra vbe ka vbe rinmwian, ọvbokhan na, wa ma ya rẹn ra. Erha ọse ima gha nọ. A wẹ ne ọ wẹ o. Wa vbe gie. Ọ vbe ma, ne bọ wa ne ọ gha yọn na. A vbe tọ nia. Gha wẹ vbe ya rre vbọ na. A ma die okpia. Ah, de kpa wẹ ye ko, ah. Wa gba wẹ. Wa gbera, gbera, wa mu ẹko ba ke ori họn, wa wọ ya wa. Gbẹ kua wa. Ọdọ wa kẹ wẹ o. Ii. Ẹ ta sẹ gie wẹ. Ẹ jọ nọ. Ọmọ wa tori. Ọmọ ma tori, ọ kpe ti ayọ vberriọ. Ẹ fọkpa yọ yi. Ẹhẹn. Eya. Ya do gbe rrie vbọ ghẹ. Wa rrie vbọ. Ọ de yọ gbe. Ọ de yọ gbe gha yọn na. Eo, ya ye rrie vbọ na. Ọwọ kugbe. Ọ i bo wa nọ. Ọna mẹ wa, mẹ khẹ wa dẹ. Wẹ na dọ. Tó a, ọ̀rọ̀ mú ẹ̀gbọ́n rẹ̀ dùn. A fu ẹgbẹ tẹ. Wẹ si. Ẹ, wa sogbe. Ẹ yọ wa lọ. Wa lọ wa o. Ẹ ya ri wa. Wa ẹ lọ. Ọ ma o. A mẹ egbe wọ zẹ pẹ o. Bẹrẹ wa yeye. Ye Tiosa kue ru owa. Ye Tiosa. Ye Tiosa rre evba. Rre evba, u rre nẹ a? Ọ khian nẹ rẹ. Kọ. Ọ khian. Ọsẹ na ma di ni ẹmwẹ ye mwẹ te. Ya so dọghẹ gu mwẹ kpa. Ẹhẹn, ọ vbe rhie kherhe nuẹn nene. Wa rhie ẹre otọ ma wa lalọ vba. Ẹmwata. Ẹ ne kherhe. Ọsẹ vbe ne ẹmwẹ ye mwẹ. Ẹhẹn, wẹ ma sẹ vbe. I de ya rhulẹ rhie evba ẹguẹ nẹ. Ọ ye ne uwẹ wa. Wọn ne wa gbe. Imẹ lalọ vbe na vbe kugbe. Akhian vbe do. Evba rere, evba rere, evba rere gẹ. Ah. Amadi. Ya. Ẹ ye mwẹ gbe. Wa ni Amadi nọ ni ọfo. Amadi. Amadi. Ẹ ye mwẹ gbe. Yẹ ka na kue vbe ru owa. Iran ladian sin evbare ni mu khẹ wẹ, ọ ghi wo owa. Iran ladian sin, iran wẹ iran rhie uhunmwu vbe odọ, iran wẹ iran ya mẹ eto. Iran eva koko gbakpa, iran ma mẹ. Ma mẹ rre ghẹ. Eo. Okhuo na, okhuo na, ẹ te mwẹ ọ ye mose mose vbene irẹn vbe mose. Eo. Zẹgiẹ ne u nene ukpabọ vbo. Ye Ẹtiosa. Ah, wẹ a wa vbe kpẹ. Eh? Wẹ mu ena mẹ rre fẹnfẹn. I ka khama wẹ nuẹn gha, nuẹn gha, I wan ayọn ye otọ, I ye ẹko kan. Wọn, wa I wan ayọn ye ẹko kan, ne ọ do a ti ye Ẹtiosa, ye Ẹtiosa, ye Ẹtiosa. Ah? Ẹ, ọnii a ye na. Ẹ, ni, ẹ, wa, ẹ, ni, ah. Kọ. Ivbi na, ẹ o, vbene uwẹ mose rre evbare na, wa vbe mose. Ẹ rri evbare. Ẹ o. Rri evbare. Ẹ o. Wa wa wẹ ne wa khu wẹ ko relax kere. Lovbiẹ, kọ. Wa rhie mwẹ. Ẹ na wẹ rẹn ghi mẹ le a. Ẹ o. Ọga hu. Ẹ ghẹ. Evba wẹ ne rẹn gbe. Ẹ o. Ma vbe da rẹ na, ẹ mi kere. Ẹ da yẹn ye ẹko ẹkan. A ka rhie evbare na ke a wan yọn. Miẹn kherhe ne u wan yọ. Ye ẹko ma. Wẹ ko rriọ ẹre, u la ghi ya rriọ, ya wan yọ ẹko. Ẹko! Ija, wẹ ya dee. Ye wan mẹ, miẹn mẹ ne u ye wọn. Ikpan la wẹ họ a? Ikpan kuẹ nọ na. U vbe ko rriọ. Ẹmwẹ, Ija, I khama wẹ ban ne uwẹ ko rriọ. Ikpan te mobọ rrọọ vberriọ. Ha? Ẹmwẹ. Ẹ sọrọ kọlẹ na mẹ. Wẹ ya dee. Bọkhi. Nẹmẹ. Nẹmẹ. Ijo. Wa bu mwẹ rre o. Nẹmẹ, imọ o. Imọ, imọ evbare ne ya vbe ne evbare, I ka mu evbare ne yi. I wẹ ne ọ wan mẹ, imọ ẹdẹ ikpan dọ rre ikpan. Wọ mu evbare nẹ? Ẹ, ya vbe evbare. Ẹvbo isunu da na. Imọ ẹ. Baba, imọ, I ka mu evbare nẹ o. Ijo, wa bu mwẹ rre. Wa bu mwẹ rre. Ẹ, wa wẹ ra mẹ. Imọ ẹ o. Ọ wẹ ma wọ mu evbare nẹ. Ijo. Ọ ma ẹ, ẹ wọ mu. Ẹ sọ wa wọ mẹ o. I ka mu evbare ne yi a. Lọjà ká ń gbọ́ bá. Baba. Nẹmẹ. Baba. Statiosa. Iye, iye. Statiosa. Ọgọ mẹ fọ. Baba. Iwa wu na. Statiosa. Iwa wu na o. Hey! Iwa wu na. Baba. Nẹmẹ o. Ye. Baba. Baba, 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 baba. Baba, baba, baba. Hey! Ijere. Hey! Baba. Hey! Ijere. Baba, baba, la, baba, baba, baba. Baba, baba, la, baba, baba, baba. Oh, baba, la, wo, wo, baba. Vbene uwa tae na, erriọ wa ya sunu, ọtẹn mwẹ kpa. Erha mwẹ wa wu vberriọ na, erha mwẹ wa kpa vberriọ na. Ewu. Iye mẹ, iye mẹ. Ọtẹn ọkpa kẹkan ni wa mwẹ. Báwo sunu ẹ? Ewu. Ẹ wọ́n dànù. Ewu. Baba ti erha mwẹ kpa. Ewu. Iye, iye. Ọmọ wo, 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 ẹ wò ya, ọmọ wo, wa ti na ya. Ọtẹn mwẹ gbe, ọtẹn ọkpa kẹkan ni wa mwẹ. Ẹ ma vbe kpọn mi. Ẹ, wa te yo te wa wu vberriọ na. Ẹ ma vbe kpọn mi, ẹ ma vbe te wa kpọn mi. Ẹ wa te yo te wa wu vberriọ, baba. Ọtẹn mwẹ, ọtẹn ọkpa kẹkan ni wa mwẹ. Ivọ eva. Heu! Iye iyobọ! Iye iyobọ! Ọtẹn ọkpa kẹkan ni wa mwẹ. Ọ na wa de, ọ na wa wu kioi. A ma vbe re bu rre. Udo ya wa wẹ. Ọkpa. Ha! Agua, ma ma miẹn egbọn na dẹ vbe ẹgbẹ. Ma ma miẹn egbọn na dẹ vbe ẹgbẹ. Iye iyobọ, wa wu ọtẹn mwẹ hẹ. A wu wọ rhie evbare nẹ nọ re. Ọ i rhie evbare nẹ. Ọ de ye otọ. Ọ wu. Avbe nọ ma gbe ya. Avbe nọ ka ga ya. Imọ gbe, imọ bọ. Ẹ gbẹ. Ẹnẹ ma kere evba ẹnẹ. Ẹ, imọ wẹ gba biẹlẹ emọ na, emọ ke wa do wan sẹ vbe ọna. Ima ka rhie evba ẹnẹ de. Evba ni nọ eni, wẹ gu ẹre vbọ a? Wẹ ma bu ẹre, wẹ ma kpọmọ ne u gbe rhie evba ẹre, u na rhie evba ẹre ne ọ te na gbe wa. Gẹre. Dọnọ wẹ ya ta wọ. Ẹ, mọ nọ sia. Mẹ wu na, a yi ka kẹ. Nọ, a wa gẹ vbe dio. Ao, a wa, I ma nọ ni ẹgbẹ na dẹ. Gẹ, iyobọ, Ẹsosa, igu wa guan na. Iye uwa gbọtẹ nẹ. I ta nẹ. I ta nẹ. Ẹyin ni ẹgbọn ghi ma, ọ vọn yọ. Vbene I ta, ẹni ọ ye, na wẹ ne irẹn kọ gbe emwi ne ọ ta. Gu ma de vẹ emwi ne ọ wa ghi ma, ẹghẹ gbe ghi ma. A gua, ọmwa na rhie obọ gbe. Ọ wẹ irẹn gua vbene I ta. Ẹ yọ a je. Ya fo do, ya fe. Wa wa de. I ta nẹ. Wa do, a gua, ọtẹn mwẹ, a da ẹgbẹ. Iyobọ. Ivie, ohan. Vbene uwa ye, ko vbene erha wa ya wu. Uwa do si amẹ. A miẹn ne a ma miẹn vbe agbọn na dẹ. Kọ. Ivie, wẹ sẹ. Wẹ sẹ, uwa ye a. Erha mwẹ ya wu ke Ẹdo a dee. A wẹ vbene uwa ya nẹ ẹmwẹ mwẹ nọ. Ah, ọnii ọkpa, I ma dẹ emwi ne a ya kpọnmwẹ ruẹ. Mẹ ne a ya kpọnmwẹ. Ọnii a vbe kpọnmwẹ ọmwa yi a? Ọnii a ma vbe kpọnmwẹ ọmwa yi. Ọ sẹ ma vbe uwẹ khin. Uwẹ ye na ovbi erha vbe iye vbe eke ne imẹ ye. A ma miẹn egbe a ye ugbo, ẹ wẹ khin ne imẹ. Ọ ka bọ wa gi mẹ vbe orhiọn vbe uwẹ ghi mwẹ erha. Ọ sẹ mẹ na sẹ emwa vbe ẹghẹ ya. Ọnii sẹ wọn, ẹ ghi viẹ. Kọ. Ọ sẹ kakabọ. Iyobọ. Ọnii sẹ, ah ah, inu wẹ vbe viẹ yi. Ọnii sẹ, mẹ ma like egbe mwẹ na na, mẹ ya miẹn ọmwa ne ọ viẹ. Deghẹ wa do erriọ owa o. Ọnii sẹ I viẹ. Ọnii sẹ, kọ. I viẹ wọn. Wẹ ku erriọ evbare sin. Ya ye vbe ọ zẹ kpo. Ẹ, ọ ma kpaegbe, kpaegbe, gu mwẹ ya gu wẹ wu. Kpaegbe, kpaegbe nian. Kọ. Kọ. Ọtẹn mwẹ ne okpia. Wa ye na. Ọ wa ye ẹse baba. Wẹ kevbe de wẹ. Wẹ mẹ ne ọ sunu vbe Ẹdo, wa nẹ mẹ vbe a kevbe dee. Ka sunu obọ nẹ wa tọ. Ẹ nọ sunu, ẹ vbe tama wa o. Ọ sunu. Ẹ, ọ da Ẹgiatọ ke dee. Ẹgiatọ. Ẹ. Iyọwọ, ọ biẹ ọna lovbe lovbe. Heu! Ọ wa da mwẹ. Mudia, mudia. Ọ da mwẹ. Iyọ mwẹ winna sẹ vbe owiẹ. Mudia ni guẹ ruẹ. Uwẹ Ẹgiatọ wu, Ẹgiatọ ọ wu. Epa Ẹgiatọ wu. Ẹhẹn, wa wọ sunu bọ. Epa Ẹgiatọ wu, wa wẹ ne I ta. Ẹ do na mẹ vbe vẹ ma wẹ. Abi wẹ Ẹgiatọ, Ẹgiatọ na. Epa Ẹgiatọ ne uwẹ da, I wọ wu, wa wẹ ne I ta. Ao. De epa Ẹgiatọ nọ hin vbọ. My brother, kẹkẹ worry wẹ na, abi de nọ ni khin. Kaka fua, wo ni change nọ a. Ẹgui. De epa Ẹgiatọ ne uwẹ kha na. Epa Ẹgiatọ ne uwẹ, epa Ẹgiatọ ne ọ biẹ mẹ ikhuo eva ne ọ mose. Ọ wu. Ọ wu. Ọ wu. Wa ghe epa Ẹgiatọ dan wa. Ọ wu, wa zẹrẹ na gọ na na. Epa Pa Egiatọ vbe mẹ 5000 wu. 5000 ya winna nọ, 2000 mẹ. Awọ vbe wu, wa te 5000. Ayo. 5000 gbuọ. Mudia nẹ, ọ wu ni ma kan mẹ. Are you sure he's dead or he's sleeping? Wẹ sure te ọ wu kun vbe? Wọn wa miẹn sọn gbọzẹ dia wu kun vbe nọ mẹ kina vbe. Pa Egiatọ wu, mẹ a kpa sẹ wẹ. Pa Egiatọ wu. Ya miẹn ọrọ wa. Ya miẹn vbe owa. Mudia nẹ. Pa Egiatọ gele wu. Pa Egiatọ wu. Ọmọ mẹ gọ na wu. Ya si go wu otọ. Yes, sir. You not give me transport to go to. Ya gba wẹ vbe gate. Ah, why you go me? Because, oh, here, pa, we go to you. Hey, ya give Pa Egiatọ. My brother, wẹ da do there. Iran ma mu ẹkpa owa. Udi. Eh, oh, ya we go. Pa Egiatọ mẹ 3000 pa. Awu. Egiatọ wu. Pa Egiatọ da wa. Ye. Ma mwẹ ọta ne ima ru ne ima nọ ruẹ. Rhunmwuda vbene emwi na na ya ru ye na, ọ suppose ma gele nọ ruẹ vbene ọ ya gele ya sunu ruẹ. Ma ru ne ima vbe nọ ruẹ wẹẹ, vbene a vbe gberra mwẹ gele tae khian na, wẹẹ u mwẹ obọ vbọ, ma gele nọ ruẹ, do gele mwẹ obọ vbọ a? Rhunmwuda, wa vbe ọ gele gba rre owa, ẹdẹrriọ na, wa vbe ọkpa gha rre owa, ma do wa ru ne ọ sunu sunu. Ma na ne ima nọ ruẹ wẹẹ, wa vbe rẹn sẹ vbọ, u vbe tama ima. Ye, emwi ne ọ kẹke wa ne uwẹ, deghẹ u na mwẹ obọ vba, u na rẹn emwi ne ọ wẹ yeye, ne u ta ẹmwata ma ima, I ru ma khin. Ma miẹn eke na vbene ima ya rhie owẹ yọ, a i rhie ọnọ status. Ẹhẹn. Gha lẹ evba sẹ evba, evba uwẹ gha re vbe ẹdẹrriọ. Evba ne ọ gha re ni, wẹ ọ rhie nẹ. Wẹ a rre evba ni wẹ vbe rhie nẹ evba re. So, a must nọ wẹ ọta, wẹ wẹ ya sunu ruẹ. Mẹ ho ne imẹ vbe nọ uwa eva ọta. Ne uwa eva ya wan sẹ vbenian na, rhunmwuda wa ghi vbe ibiẹka vberriọ. Ne uwa ya rẹn ne imẹ vbe rre uwa. Wa i vbe a dee dẹdẹmwẹdẹ, ma vbe ọre na gba kue. De emwi ne ọ gha re wa siẹ na, na wa miẹn wẹ uhunmwu ẹre I ghi wa gualọ, I ghi te I wa ho ne ọ wa wu, ọ ma i wu nẹ, egbe ọkhọ mwẹ, vbe a ghi miẹn vberriọ, gbe emwi ma wẹ ma gui, ọna mwẹ ma rhie obọ kan mwẹ dẹdẹmwẹdẹ, I ye kherhe vbe erha mwẹ mu mwẹ khuẹ nẹ. Ọ ma gbe mwẹ dọkpa. A ma vbe miẹn dẹ wẹ emwi ma wẹ ma gu egbe owa, I na kpa, I na talọ ma ẹgbẹ mwẹ, I na kpa, I na do talọ ma ẹtiọnrẹn, I na talọ ma ivbi ọmọ mwẹ, ne iran do bu ohiẹn mwẹ. Wa vbe rẹn ikhuo wa vbe khin. Ye na ya na ta na, ẹ ọghe vbe uwẹ ya balẹ gbe ta na. Ẹ mwẹ ọmwa na, a vbe te erha mwẹ ya ta khian wẹ wọn bọ vbe uwu ne ọ gbe. Eh? Na, vbene ọ vbe ya sunu, ọ ghi na wẹ o. Ma understand, wẹ ọ gha rre owa wọ, wẹ ọ rhie evbare nẹ. Ẹmwẹ yo vbene ima lọ ẹko, you understand, ma wẹ na vbe nọ wẹ. A nọ na. Yobọ, uwẹ tọ ghi na. Iye vbe obọ emwi ne ọ gberra yobọ, mẹ. Mẹ ne I yu wẹ tọ ghi na vbe mwẹ. Oh God. Osanobua. I gele vbe obọ emwi ne ọ gba owa mwẹ. Ọ wẹ mu mwẹ na wẹ ima na gbe wa ne Osanobua nọ. Baba, nẹ mwẹ. Tie mwẹ mu mwẹ emwi ne u ye. Ọnise. I vbe obọ emwi na gbe. Ọnise, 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 Ọnise. Na lie, okay, no, na lie. What was wrong with you? Somebody says a lie. What was wrong with you? What was wrong with you? Private. Run it here. You are a lie. You are a lie urgent. You are a lying urgent. La wa on tera men on the go man. But the man na pretend. Oh yeah, window see the room that make na be. La wa on tera men on the go man pa. Uwẹ ọghe te imẹ ba te ne imẹ ta na. Erha mwẹ fi ya. Uwẹ do ghe ma. Uwẹ na wa nọ wa bi wa khara. Uwẹ ne uwẹ hiẹn pink. Nọkpa red ne ọ hiẹn pink. La wa utie ra ma te mẹ ọvbe. Ẹ o, mudia o. Isẹ na kan yu wo fi gbọn te iran rhie ẹyọ ẹhọ. Ah, ihọmwa ghe ra, ya dẹgbe do atọ vbe emwa na. Ẹ gu mwẹ ye ọkpakpan yọ egbe o. Madam, ọmwẹmwẹ. Emwi na, emwi ne ọ fẹn kẹ erriọ obọ ya vbe ẹvbo na. I ma na do miẹn ghe I do ke egbe gbe uwa suẹn aduizigha. Ẹghẹ ne imẹ ye iwinna ne ọmwa, a mwẹ mẹ igho. I na winna iwinna 5000 naira. Erha na rhie 2000 mẹ, I na take away my 3000. Ọ na ba wọn ukhu ne mẹ ke na mwẹ igho. Ugbo ni, emwi hia ne ọ kọ yọ ne ọ zẹ rrọọ, ọ gha kọ ọka, ọka ni wa kie ọgbe ne mwẹ. Mẹ, la wa u tie mọ te mwẹ ọvbe. Ẹfe, Ẹfe, ẹmwẹ wẹ ta unu na. Ugbọ mu wẹ a, mẹ ọ guan na guan, wẹ miẹn ẹghọ na. Iwẹ ne u tie erha mẹ ọ ta ọre. Ọ ma wẹ a, tobọ wẹ ya tie ẹre. Ọnii erha ne wọkọ, dọgele kpa ẹtẹ kua wa wẹ kpii, ne I ya ghe ọmwa ne ọ wẹ kpii. Dọgele kpa, ọ ma fian ma rrọọ. Ẹ, wẹ yi iran, uwẹ ne ọ fọfua nọ. De ẹmwata ne ọ ghe ọkpa o, I ma ọnii rẹn. De ẹmwata gele kpa o, I ma ọnii rẹn. 3000 ni, uwẹ ne ọ fọfua ni, u rhie mẹ ne rhie kpa. Bonanza nọ rrọọ, a gie ẹghẹ ne ọ ke 124 naira rre ẹkpo wẹ do. Ẹ a jẹ yẹn ne uwa, 24 naira, but on this side 3000. Ẹfe. Wa rhie mẹ ne ya hu ẹ bi uwa. Ẹfe! Ẹmwẹ wẹ ta unu na. Ah, u yu wọn ye mẹ rẹ. Ao, mẹ wẹ gbu nu ẹ nia. Isi mẹ ri ọtẹn mẹ na, ọtẹn mẹ nọ diọn nuẹn, ne u rhie arẹwa ne u ya gbe emwi ọgbuẹ. Uwẹ! Iwẹ de emwi ọgbuẹ. Rhoda wẹ nọ, ima nọ complete eva. Ya gbe kpa yua o, u ke ya wu wa ni period. Everyday period, when at everyday period. Erha ya bu ẹsẹ wẹ kene ọ na vbiẹ ban, ya gbe kpa ya o. Sẹlẹbọ ma ya wọn vbe, ọ ma siẹn iyẹn rẹ. Kamera nọ yọrre nọ yọ wọn bọ. Ẹfe, a i ya ẹrere wẹ ma gba. Ẹrere wẹ ma gba. Do a te emwi ne ọ ma khian emwa na. Iye kpa egbe la wa. Ẹ i ye ọ viọ emwi ne ọ ma ma. Ne ye ọ viọ ne ọ ma de nọ hin. Ne ye ọ viọ nọ hin. Ne ye ọ viọ nọ hin. U gualọ ọmwa ne ọ ho wẹ a. Mudia, emwa na mwẹ mẹ ẹghọ na wu. Ọ vbe sẹ take risk. Ẹ ja tọ ẹvbo mwẹ ẹghọ. Vbene imẹ ye gobi sẹ na, mẹ vbe winna ne ẹgiatọ, ẹgiatọ afọn. I ma de kila dia ne unu gele wọn. Mẹ wẹ a do afọn mẹ abadafọ. Na mi wa de fọ abadafọ. Igho mwẹ ma miẹn, oyiwẹ ne ọkpọkpa ni, ya gbe ọsi, gbe bọje. Ee, ee. Ah, ah, ayakpakpa, ayakpakpa. Ẹgiatọ imẹku, ayakpakpa. Ye, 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 ye o. Gege ji gege. Ẹgiatọ wa vbiẹ fo ne odẹ wa mwẹ ma. A gha miẹn ghe tu gele kpa. Ne imẹ a confirm ẹfo ya de kila je piẹn your skin. U khian gberra Osanobua, a wa gban nọ. Mo na kuro wa yi. Aro wa o. Iyobọ. Ẹ, ro wa. Yo, la, ẹ, wẹ la wa ya. Yo. Se. Go. Igbe rẹ ye. What I swear for. Ọmọ ya sugbe. Ọmọ o. Ẹhẹn. Ii, yo. Oh. Ẹgiatọ. Mi ò lọ sí àbágbọ́n. Sa wẹ vbe ẹko a. Ma ghe ọkhan ni kherhe, ma ta de vbe kẹrẹ ne ọvbokhan. Ọ sẹ egbe vbe ẹre na, mo gha ọtẹn mwẹ ni. Ọ sẹ gbogbo la, mo gha ọtẹn mwẹ ni kherhe nọ. Ọvbokhan, wa ya ọvbokhan vbe mwẹ. Wa kue senior sister mwẹ. Iyo wa ya o, mi esi na yẹn. Ọga nọ. Ẹzẹ yo, eghi Iyobọ, ọ wa sẹ egbe evbare nẹ, ẹ o. Ukpọ ẹre gha de ra. Ha. Iye, iye, ọlẹgbẹ, dẹni adugi. Ire boga, ire kue boga. Kue boga rọ? Ẹhẹn, wẹ mẹ mu o. Eri gha ẹ. Ẹ yọ ọkhọ. Alubara wa vbe mu ibọ. Ni ghẹ ye rhunmwuda wẹ a? Wa ẹko, ẹghẹ ya ne uwa ya rrie evbare, wa ya khọn a. A ma khọn a rriọ. Kọta bọ wẹ zọ kugbe. Ẹ, ọni wa nọ vbọ. Ẹ, ọ si erha uwa, ọ sẹ emwa na rẹn na ghẹ Amadi. Amadi. Ẹ, ọ na rhie igho kherhe mẹ. Ẹ, uwẹ nene igho, ẹ i na rhie ya lẹ stew na. Ẹ? Iyobọ. Ena ya khin na yi. Iye wa ta. Ija. Dene na ya khin. Ẹ, ọ si erha uwa nọ, erha uwa ke kpa dẹrriọ, ẹ, ọ si ọre nọ. Ọre, ọre igho mẹ wẹ ne I ya lẹ evbare. Ẹ, awa vbe ni khian, emwi da vbe ni khian. Ah! Joghe vbe wọ unu na na, vbe wọ na gbe, vbe wọ unu na gbe. Amadi. Ẹhẹn. Ẹ o, ẹ o, wẹ vbe ukpọn ni, ọ ma vbe khẹke ne uwẹ vbe ya miẹn ọmwa ẹvbo na. De ọmwa ni khian, ọni ọ si erha uwa. Ẹ, ọ si erha uwa gha nọ ke kpa dẹ wa dẹ. Ọmwa vbe nọ. Ọmwa nọ wa na nọ. Ha. Ha? Jemwi ne uwa ru na, ẹ, ya wẹ te ọ ma gbe mẹ gbe bata. Ẹ wẹ egbe dan mwẹ o. Ẹhẹn. Ẹ wẹ egbe dan egbe mwẹ na. Ah, Amadi. Amadi, ọ ma gbe mwẹ ne ọ rhie igho nọ ma. La, ọnise, ọnise. Mo nene vbe ya khian vbe odọ. Tatiosa. Du bẹghe Tiosa. Ọdafẹn mwẹ ka wu mẹ ghe dẹ, a ma wẹ irẹn ghẹ ọdọ a wu, a lele ọse ọre ku, ọse ọre gha rhie igho nọ ma, ighẹ emwi dan ya o. Ọdọ mwẹ ka wu mẹ ghe dẹ. Wa wu mẹ igho, wa ghẹ taba nene evba, wa ya kha na. Wẹ ghi vbe nian o. Wa ghẹ ko vbe bun nọ ma. Wa ne ọ rhie evba, ọ rhiẹnrhiẹn egbe, rhiẹnrhiẹn egbe, wa nọ ke na miẹn igho ni ya lẹ. Emwi ne ọ rre ugbo wa khin igho nẹ baba na. Iran vbe erha uwa ma gui dẹ, iran ma khọn. Erha uwa ke do wu, erha uwa ẹdẹ ne ọ de otọ emwa na, iran gha rre kẹdẹ ra dee. Ọ i do rhie igho mẹ na, ọ khiẹn mwẹ. Iyobọ kọ, bọ khian Francis, wa mose, ma miẹn do ma rẹ. Rhọkpa rrọọ, ẹ gha va miẹn vbe do, so eto ọ. Rhọkpa obọ rre do, almost the same thing, no? Iya, Francis. Emwi rre do, emwi rre do. Wẹ ye emwa na import rre na. Almost the same thing, no? Rhọkpa rre evba. Kọ. Na sẹ odẹ ọsẹ mẹ, ọ do akpẹ mẹ sunu. Egbe wẹ mẹ, eh? Kọ, la wẹ wẹ egbe. Ọ sunu na sunu nẹ. Vbe sunu nẹ nian. Sa wẹ sẹ. Wa. Erha mwẹ ma gbe. Erha mwẹ ni ma gbe, ẹmwẹ da mwẹ gbe. Ah, ẹdẹ ọ gele ya kpitan vbe emwi ne ọ rhiẹnrhiẹn, ẹ tọ. Ẹ o, ghe, emwi ne ọ rhiẹnrhiẹn gele tọ, ọ ye uwu wa fu erha sẹ vberriọ nii na. Gie a miẹn ghe te uwẹ rre erha ọ rhie kherhe kherhe na. Uwu ẹse ke nọ rhie, oghe nọ Francis. Ẹ oghe nian, ma tọ nian. Ma dẹ tọ. Emwi ne ọ rhiẹnrhiẹn tọ, ọ ye uwu wa fu ẹre. Ọ ma. Ọ ma kọ. Ọ ma rre nẹ. Uwa, u take heart la, wẹ ẹ kakabọ do a reason ẹgbẹn iyuẹ vbe rre evba ni. At least, ẹhẹn, u vbe a gi iyuẹ evba ni, iyuẹ vbe a take. Mẹ ne ọ sẹ uwẹ vbe rre emwa na, rẹn vbe rre emwa. Vbe rre emwa. Rhunmwuda uwẹ rẹn na deport a dee na. Kọ. Yeah, o. Wẹ i wa dẹkẹ do gi ima na. Mẹ de emwi rhọkpa rre a. Mẹ de emwi rhọkpa rre. Bread ne iran khian vbe a ke sẹ do ni, u ma miẹn dẹrẹ vbe odọ. Ai dẹrẹ. Wa ke do wa do ma de emwi gi ima. Ẹ o, lele mẹ ya lẹ, mẹ ya lẹ odẹ. Ọ ma, vbene na wa ya rre ni, ọ ma kẹ wẹ ya de emwi rhọkpa. Ẹhẹn, u viọ ima rre eke na na de emwi na ya de emwi ima. Ẹhẹn, ukpọn ni nẹ dẹrẹ ni, yọ wa ma ya dẹ nuẹn. Wa do ya de emwi ima gi ima. Ẹ do a da loko ni ma. Ma vbe a. Emwa wa wu nọ, wa wu nọ wa. Emwa wa wu nọ, wa wu nọ wa. Uhunmwu ni gie uwa evba wẹ nẹ, ẹ i dia tọ. Iran uwa ya gbe, wa ya gele gbe mẹ. Rhunmwuda ẹvbo khan ghẹ iye iyobọ, ẹ i na gbe ne a gbe ọdafẹn ẹre dia tọ wa. Baba na dia tọ kpa nẹ yan. Emwi rrọọ ne uwa ye ru mẹ yan, ọre nọ wẹ, ọvbokhan dia tọ ghẹ iyobọ. Baba na nian, iro na miẹn wẹ ke fine kpa yan, ẹmwẹ ne I rhirhi tama ẹre ọ khian ya ru eni. Ọ ya khama rẹn wẹ, iro ke fine kpa, mẹ wẹ okha vbe ọ khian gha nọ kẹdẹ na kpa. Ke fine kpa, wa ya khama rẹn wẹ, iyobọ okha vbe nọ kẹdẹ na, ke fine kpa yan, wa ya khama rẹn. Emwi ne I rhirhi tama iyobọ ọ khian ya ru eni, ta ẹre ọ wa rre biẹ o. Ọ rhe giẹ o. Iya, iya rre, ogbe. Agba. Orhiọn mwẹ ọbokhian. Iye kure ima na khẹ wẹ sẹ, wa rre bọn, rre bọn, rre bọn. Ewẹ rre kugbo rre na. I wa rherhe rre ọkpẹ ni rre. Ẹ, ne I tie wẹ ba na. I yu wẹ gu mwẹ. Ne I ya rẹn wẹ ma i miẹn uyinmwẹ ne ọ kẹkẹ dẹ. Sokpan, wa vbe yu ẹre ni, ọ ka re, obọ ma miẹn uwẹn vbiẹ. I ma na do a miẹn owa gui, dẹdẹ ne erha wu vbe emwa na, I ma ne uwa do a. Rhunmwuda iyuẹ tama mwẹ sẹrriọ wẹ ọ si erha ghẹ Amadin, ọ rhie ọdọ otu irẹn zẹ vbe amwẹ ọsi ọre, ọ na vbe rhie igho kherhe, ọ na rhie yin. Igho ni yan na ya le evbare, wẹ wa miẹn vbe ọ na wa guan egbe, u na he evbare ye otọ, a vbe he evbare ni yọ. Eni mwẹ vbe dẹdẹ vbe ya biẹ irẹn, ne ọ na iye mwẹ, ẹ nọ. Then maybe wẹ iye mwẹ nọ, mẹ wa họn wẹ Amadi, ọ rhie igho ne ima ya le evbare rre. Ah, emwi ne I ghẹ wẹ ọmwa ni rẹn, ọ miẹn egbe. A wa ma nọ. Ẹ o, wọ kan iye mwẹ kan Amadi. Ne a na miẹn erha mwẹ wa da wa wu, ọ de erha mwẹ da wa fi ya. Amadi vbene wa sẹ ya rre, iye mwẹ wa sẹ ya miẹn igho. Do amwẹ ne ọ ghi gbe. Eh? Evbare vbe owa, na viọ kugbo rre na ma le. Ọ de je te iye mwẹ gualọ igho vbe obọ vbene ọ ta ye. Ma vbe viọ emwi vbe a rrie eke vbe ya khian. A vbe miẹn igho. Mẹ vbe ta dẹ wẹ imẹ vbe gualọ igho vbe uwẹ, ma na rhie igho ne imẹ. De ne ọ ghi ye emwi na na wa miẹn, baba na, baba na, Amadi dee, baba na, baba na, Amadi dee, baba na, baba na, ya eva Amadi ya wa, vbọ sẹ egbe ni rre? Ọnii rhie ma wẹ ọ ye vbene rẹn rre muẹn. Ọ, eban, eban miẹn. Vbe ọ rhirhi a ye, do wa igho uwẹ ọmwa fi ẹre ubi, iyo iyo. Mẹ ma wẹ ya lele uwẹ otọ na. Ẹ wẹ vbene iran te ya wẹ. Wẹ rhie evbare nẹ. Ire nẹ. I lọ zẹ. Sa. Mu rre do a te na ma di ma ma ni. Gẹsẹ ni ya lẹ. Ọtan. Avbe ọghẹdẹ mwẹ na kpa mẹ wu. Ọ ma hu nẹ, ya rherhe gbe, ya rherhe gbe ọghẹdẹ na. Osa wẹ ẹse o, ne okọ mwẹ ya wa ma, ne ọghẹdẹ ya vuo ye odunmwu wẹ, ya ru de gbe. Na digba gbe. Ani hin. Eya wa wo. Ẹko yọ. Agbọkpa ẹbọ ya, yan kpa ba agbọkpa wọn. A o khin. Dọmọ. Wo. Iya, ina wa wo. Odẹ rre emwa. Wẹ mẹ vbe mẹ a? Iya, emwa se. Akagha ma wọn. Odo. Akagha ma wọn. Ẹmwẹ ne ọ ma mẹ ẹvbo ne ọ wẹ ẹvbo vbe ekhọe nọ. Wẹ mẹ vbe mẹ pa. A i ji wẹ o. Mẹ ji mwẹ o. Ẹ mẹ wẹ, ẹ mẹ wẹ pa. Vbene mẹ je, mẹ je owa, mẹ je ovbi ogue, I ya tu ovbi ogue, mẹ nọ Ẹfe. Ẹfe na, the job killer. Sokpan ọkpa nọ, di ugbogbe a. Ẹfe, Ẹfe. Di ugbogbe a na, a, a. Iya. Aye. Ọbẹ gha da zẹ su. Ọtẹn mwẹ ko yọ. Yes, super pretty jọ. Ẹgui, ẹrhu ne u rhie ruẹ na, ọ ma ya mwẹ wẹ, u na vbe de mu agbada, u mu ba ẹre. Ẹ, super pretty na, super pretty na, ọ ma kọmọ. Ko yọ. Dọmọ, dọmọ. Wa rhie yi. Wẹ do miẹn pa. U de miẹn mwẹ. Ẹ, kpataki ne I wa mu rre. Iyayi ẹmwẹ. Nọ na tọ, kpọnmwẹ sẹ ọma ẹvbo. Iyayi ghẹ ẹmwẹ o. Ẹmwẹ, wẹ wo ka ọna. Wẹ wo danmwehọ mẹ na. Ida, ida wẹ. Wẹ wa. Ikpa tuẹn, ẹgu ya rri nọ wẹ tẹ. Dọtẹ rọ mẹ. Ikpa tuẹn nọ kpa rria wa ghẹ. Egiatọ. Danmwẹgbe. Ah, Egiatọ. Emwi ne ọ ye, ewu. Ewu ewu. Ọmọ ọtẹn mwẹ ni danmwẹgbe. Ibẹghe. Ọtẹn ni ya yo. Sokpan. Ọtẹn ọkpa kan ni wa vbe mwẹ. Uwu, ọmwa vbe dọ ọmwa gbe. Sokpan vbene irẹn ye, irẹn jẹ emwi ọfumwegbe. Irẹn jẹ emwi ọfumwegbe. Esu wa rhie ye ugha ne ọ tọn na zẹ, ugha ne ọ tọn wa je odọ ni nian. Wa yọ ni ya kha yi. Eh? Wa ya kha yi. Ugha ne ọ tọn ni umwẹ re. Uwẹ ke gian ye ne u rhie bishop, u rhie fi uwẹ ni ne a kiẹn wẹ. Ọ ma mu ọtuẹn rre, ma gbe kue. Ọ na imẹ winna ugbo. Ọ na wẹ 5,000, 5,000. Ọ na rhie 2,000 mẹ. Ọ ma mu rhie ma gbe kue, ọ na wu fua. 5,000 mwẹ na, 3,000 mwẹ na. Ọ na rhie kpa, epa. Ẹ na, a ta lọ chigbe. Uda nẹ, uwu sore, ọ sere ibuẹdẹ. Owu ibuẹdẹ. Eh? Sokpan ohan ma mu rhie ma gbe kue, irẹn na wu. Vbene uwẹ che ne ohan wu ẹwu. Wa hẹn wẹ. 3,000 ni na, o wa si okhuo nọkhua. Ya wẹ ni do si wẹ na. Ẹ ma. Imẹ te do si wẹ rhunmwuda, ẹ wo rre evba mwẹ ẹgo. Yẹn tobọ ẹre, isagiẹn ọghẹ, ẹ i ho na miẹn wẹ, igho ni ye lare. Ovbi ẹre, I na bọ okhan rrie owa ovbi ọkpa na. I na nọ rre ovbi ẹre mẹ, na su 3,000 ni. Because vbene 3,000 ni ye, imẹ te ya rrie Pakistan, I ya rrie ovbi Togo, I ya rrie ovbi Ghana, I ya rrie ovbi Iraq. Eh? I ya rrie Aboki. 3,000 naira. Do you know how many people in there? Do you know how many people in there? 24 naira rre okhuo vbe Ẹdo a? Ọtuẹn na de mẹ. Okhuo rẹn rẹn, ọ na viọ ọkpa na viọ rrie emwi. So right now, pa, mẹ bọ okhan na nọ rre ovbi ẹre mẹ. Ọ na kpa mẹ si gha khuẹ mẹ. Iran na rre ovbi mẹ. Kẹrẹ ma gi iran si mẹ agbada mu fua. Edẹ nẹ, ughẹ, uwẹ dẹ gbe de rhie mẹ mu ẹtẹ na. Ba mwẹ 3,000 naira. Ẹ wẹ na rre ovbi ẹre, ọtẹn mwẹ ne ọ rhie awa. Ba mwẹ 3,000 naira, ọ na wa rrie ovbi ẹre ye 3,000 naira. Mẹ ne imẹ gu rre na ne uwẹ tobọ uwẹ ya gọ gha gua. Ne a miẹn eke na rre mẹ pa. I ma jaja o yan wẹ. A ma yan wẹ ye. Uwẹ ni rhulẹ gbọ wẹ. Uwẹ ni ese ne ọ mu yan wẹ. Ẹ ne kherhe. Uwẹ rre de da mi mẹ ye. Uwa khian ne imẹ je na. Eh? Epa, ọ ni vanish wẹ a? Iyẹn emwi ne ọ khẹke wẹ. Emwa rre ẹmwẹ, I dọ wẹ yọ. Ziengbe, iyẹn emwi ne ọ khẹke wẹ. I dọ wẹ yọ pa. I ke la owa ladian. Ogun wẹ fẹfẹ na. Agege a rere ya daja wẹ wẹ na. Gu wẹ de na wẹ na. Mudia khẹ mwẹ. Wa rẹ mi le gbe ẹ. Mudia khẹ mwẹ. Ya dizi ga baba. Mudia khẹ mwẹ o. Ite ni dizi ga. Mudia. Ba dizi ga. Ọyẹ ra. Wẹ wẹ. Ọ ma wo wẹ gbe. Avbe ọmọ ko yọ. Irẹn, ẹre ne ta ye sẹ, ya wu, wẹ zẹ, mẹ ya re. Na wẹ, na gba rọ zẹ vbe ọse, evba ma rre, ya ne wẹ ta, ne ọ wu, ọ wu. Ya vbe aro ye. Ya, u ni gẹ, u ni gẹ ki. Erriọ nọ. Ne ọ ghe evba, ke ne uwẹ ghi gualọ, ya bu wẹ na, u na mu wẹ. Ya wẹ zẹ vbe ọse, ọse ne ukpẹ wẹ. Ya wa nọ. Ẹhẹn, sokpan vbene I ta ni, you do for me, I do for you. Ẹhẹn, yọ, yọ, so, ni wa, ni wa gualọ vbọ. Baba no kan money. Ya wẹ ra ni. Wẹsẹ. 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 Iye. Wẹ a na? Ija. Iyobọ wẹ mọ yin mwẹ. Yi? U bẹghe orhunmwu yin emwi tota, u vbe ẹtin vbe wẹ, u vbe tuọ. A ru yẹn. Do tuẹ ni tuẹ. U wẹ la vba tuẹ. La vbe hin. La vbe hin ye, obọ ne la wẹ za vbe ban. Iya, u kpọkpọ gha te mu la. Hi. Ye. Vbọ khin? Ẹhẹn. Ẹ o, wẹ ya ye gha bọ na hin na. Ọ na gha bọ a o wẹ. Yobọ. Ye. U te vbọ mẹ na. Iye. Iguma, ẹmwẹmwẹ. A khian vbe odọ, mẹ ọ gberra. Ebe wa wo vbe te mwẹ, eh? Sẹ jọ, ọvbokhan kpokpẹ. Vbene uwa miẹn kha na na, iran ghi do jealousy. Ẹ gabọ. Jealousy ọ ghi bu egbe. Eru wa ya rọ vbe. Ẹhẹn, ghe mwẹ. Egbe wa wọ mwẹ. Egbe wo khan. Wa ke wa, wa, wa. Ne mi, rhie yan. Sister, vbọ khin na, sister, sister, ne u te mwẹ baba gu wẹ ta, wẹ ghi ye wẹ. Ah. Ọ ghe ni ẹwẹ, sister, na ọ mwẹ miẹn owa na, na ọ kua sẹ mwẹ gbe, ọ digba gbe. Ọni a khin, wa wẹ a miẹn. Ọkpa di nọkhọ wa nọ, emwi ne miẹn vbe na, I na miẹn egbe ẹdẹ da, I na ya biẹ mwẹ na vbe obọ, I na miẹn egbe ẹdẹ. Ọ ma ghi gu ẹre ta, wẹ guan. Sister, I gha ko ede. Mẹ wa de, Pa Amadi, iye wa tota kẹ na miẹn ighẹ ọkpa sinmwi ọkpa. Ọni ma sọnnọ mwẹ, ne ọ wa kabọ wa da mwẹ vbe uwẹ ẹre. Pa Amadi na wa rhie obọ lẹ iye orhu, ọ na wa mu yọ, izabọ irẹn eva na wa gbe love. Uwẹ, Iyobọ. Iyobọ ẹmwata wẹ tama mẹ na. Iya, mẹ ka vbe to ghi ma wẹ dẹ a. Emwi na mwẹ miẹn ta. Ẹmwata nọ, u to ghi. Ẹhẹn. Sokpan ọkpa nọ, orhiọn wa ni wẹ kẹkan wa gho ne uwẹ ni, ọ gho ghe nọ rrọọ, ma to ghi dẹ, wẹ iye mwẹ khin, irẹn emwi ne ọ ra ti ru. Ẹo, vbene uwẹ wa gele wa ta na. Ja, ah, wa ta ẹmwata, wa rhie ukpa, wa yi gha nọ ẹmwata gba egbe. Ah, iwẹ do vbe ya eva ya gbọ kiẹkiẹ, ya yan kọn ma egbe. Ah, ogie ne iye ma gu ima ne vbe ya gie, do gha gu epa ma di gie vbe iba ẹre. Erikhae, Erikhae na wẹ rẹn rre muẹn. I wa tae, eh? Rhunmwuda, vbe ẹdẹrriọ ne iye na wẹ, ma wa rrie evbare, Amadi sẹ emwa mwẹ na, ẹhẹn. Ghe evbare ne ima re na, Amadi ọrriọ igho na ya lẹre, as in, de ẹmwẹ ne iye ta. Ẹo, Amadi, mẹ, ah, ẹo, ẹo, ẹmwẹ ne u ta na, ọna vbe wẹ a wa nọ ẹmwẹ na wa wẹ rre, a wa nọ ẹn. Gia nọ ẹn na ya, ghẹ gie ẹn, ọnii ẹmwẹ na to ghe yi, gia nọ ẹn. Iye o. Yeah, I bẹghe na, iran ivẹ ma bẹghe mwẹ, iran bẹghe mwẹ nian. Ẹ, ọdọ ne wa sunu da yi mẹ na. Ma o. Amadi, iye ka rre. I na wẹ igho ni. Ah, deba vbene iye wa ya ta mẹ ma. I na wẹ emwi sunu. Ọ ma wẹ worry. Iye. Ọmọ ọta ni unu nọ. Iye. Iye, vbe ọ sunu vbe owa na vbe na? Vbe ọ sunu? Ẹo, de emwi ne ọ sunu uwu ẹkpo uwa vbe Pa Amadi, de uma ne uwa gba ye. Ẹhẹn. De emwi sunu vbe owa na vbe na? De emwi sunu ne ima vbe Amadi? Wẹ ghi nọ vbe iyuẹ? Nọ vbe iyuẹ yan ọwọnwọn ne ọ miẹn ne a miẹn ne a? Nọ rẹn, wẹ de emwi ne ọ sunu vbe owa na vbe na? Ọ ghi mẹ, I ma rẹn. De ne u na rhie ọghomwẹ ye uwẹ? De ne u na rhie ọghomwẹ ye uwẹ? Wẹ ghi ma bẹghe wẹ vbe na? Wẹ Pa Amadi, ọ na gbọ kẹkẹ, ima bi wa wa gbọ kẹkẹ, ọ na rhie obọ la wẹ zabọ, ọ na rhie obọ wẹ wẹ gbe na miẹn ti wẹ wẹ tue yọ egbe, ima bẹghe wẹ, ẹ gha ta ẹmwata. Mẹ wa kuku vberriọ. Ẹhẹn. Ah, mẹ wa kuku okpẹ wẹ na wa de rara na. Mẹ, iye mwẹ. Ẹ o ye, ẹmwata gele nọ ẹmwẹ ne irẹn ta na. Ẹmwẹ ne irẹn ta mẹ, mẹ ne ẹmwata gele nọ. Amadi gele ru egbe vberriọ, a biẹ ọma wẹ, ọ nẹ na fan nọ. U sẹtin nọ mwẹ ẹgbọta vberriọ. Rhunmwuda I gu uwa wa guan dia. I, Amadi gele ru ẹgbọta vberriọ, a biẹ ọma gele wẹ. De emwi ba ya ni kha yi. Ọghe gha ẹmwata vbe la miẹn. Vbọ khin, I gu uwa wa guan dia. Iye. I gu uwa wa guan dia. Ẹ o, do ghi gu mwẹ vbe guan dia. Ekhue kue bu wẹ. Ekhue kue bu wẹ ye. Tete ne papa wi. Dede ne baba fi ya ma na, wa miẹn wa vbe zọ ọse ne wa debo vbe zọ ọse, wa vbe zọ ọmwa agbọn. U na wẹ ọ si baba, wa vbe zọ ọse. Ne mitan mitan ni. Ah, ye, gie ekhue a muẹn. Mẹ. Gie ekhue a muẹn ye. Mẹ wa gu guan rẹ. Ah, gie ekhue a muẹn. Mẹ gu guan rẹ. Gie ekhue a muẹn ye. Mẹ wa gu guan rẹ. Wẹ wọ. Te ekhue ghi mu gua. Ne erha uwa ya wu kẹdẹ ra te. Ne ne tie erha uwa. Iran rẹ tu wa wu tu wa ra gbọn. Tu wa rrie evba tu wa re. Ah, te ekhue mu gua. Ye wẹ. Wẹ tu u ara kpẹ yan mẹ. Ẹ worry. U rhie wẹ fo wa. Amadi ni, ọ na wẹ gbele amwa na. Te I khian biẹ lọ wẹ ọ miẹn. Uwu egbe. Ọ, u ta mẹ ghe. U ta mẹ ghe. U ta mẹ ghe. U ta mẹ ghe. Wa ta wa, wa miẹn unu gualọ. Wa miẹn unu gualọ. Mẹ ta na, ma ta na, wa na. Ya unu wẹ. Wẹ nọ rọ. Wẹ nọ. Wẹ. Ẹhẹ, ọmọ fo nẹ. Ẹ mẹ wu ya wẹ wa. U ma ka mẹ unu ka de mu wa na. U de ba. U ma rọ vbe kai. O ere ko u sa ti koko. Emwi nọkpa rọ nu wẹ ti u. Wẹ ti bẹgẹ. Ana ye bọ gbe wẹ. Mẹ ta nẹ. Ana ye bọ gbe wẹ. Mẹ ta nẹ. Ana ye kẹtẹ ni hi ẹko. Mẹ ni ana hi ẹko wẹ. Emwi hi ẹko. Rhunmwuda Amadi, ọ do agbele ivbi, wẹ nọ worry. Ma tama wẹ ba. Ma tama wẹ. Iji wẹ do agbele ivbi rhunmwuda Amadi. Wo bi nọ mu mẹ. Wẹ nọ worry, Amadi ni. Ọ na wẹ gbe la emwa, ẹ i vbe ti la emwa na. Rhunmwuda mẹ a bu ẹse owa. Ni a tama nọ rre ebo ye mẹ kure. Wẹ worry. Ẹ ma ta. Okere ma ba, imẹ ya dugie ẹguae ma. Mẹ nọ ẹko, ghẹ ye. Ya vbe emwa dẹ ni rre ẹvbo na vbe iwinna. Ne ọ wẹ ku ẹbo giẹgiẹ vbe emwi ne uwa ma na unu. Ọtọ na, ọtọ ne ẹvbo na, ọ khian khu uwa. Ọ khian khu, otọ ọ khian khu ogbugbo. Iyo. Ọ khian khu ogbugbo, otọ ọ khian khu ogbugbo. Iyo. Dọ gba bẹ okhe, okhe wa khin. Dọ, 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 Mẹ si vbe gu uwẹ guan ba. Ọ te gu ẹkun mwẹ guan, iwa mẹ hia. Oto na ọ khian tu ọgbugbu, ọ khian khu ẹmu. Wa bọ ala. Ẹ, Mariano, a deghẹ uwẹ rẹn, wẹ rre usun ọmwa nọ mu ẹko na rria, wẹ fi werriẹ. A wa bua wa gbọn. Fi werriẹ okpia na. Inu bọ wa khian gu ẹ. Emwi dan wẹ kun wẹ ne u fi werriẹ. Ayọn ma gu ẹ ba, vbene a khian gu ẹ ba, ayọn na khian gbe agbọn. Isẹ o. Nu a dia agbọn sẹ. Ayọn khian gbe ẹ. Emwi dan, emwi dan ne uwẹ vbe ru ni, ọ khian vbe gbe ẹ. Wẹ vbe sisẹ yọ. A wa bua, wa bua. Ao. Ikpan bua. Ao. Wẹ sisẹ yọ. Wo ni gbe bua. Wẹ mẹ nọ, wẹ mẹ. Nene bo mẹ, isẹ ti ya gbe ua baba na, i gbe ua. Ghẹ ebo wẹ. Ẹmwẹ ne ọ ru mwẹ rhunmwuda, ọmọ ne ọ ba nẹ ne ọ mu egie mẹ. Ugbọ vbe rua. Ọ wẹ ne a gha gbẹn ọdayọn. Uwẹ ni. Osun ya da yọn, ẹ de be ya kẹmọ nọ ba. Ọmọ ọba nọ, ẹ ti mọ, ẹ ti mu ivie ọba nọ. Wọ mu ivie ọba ne egbuẹ. Ivie ọdayọn ni mu ne egbuẹ, wẹ tie, wẹ mọ ọba mu ivie ni. Ẹvbo na ọ ye. Ẹvbo na wẹ ye wẹ emwi nọ sunu. Wa gbọsikẹ mẹ. Amẹ na sunu. Una gbọsikẹ mẹ, wa gbọsikẹ mẹ. Amẹ na sunu ẹvbo na. Get away. Ọmọ ba mu, era wi, a wa bọ, mẹ ro bia. Un se gun wa. Uwẹ mi wa o. Wa te u da si dia. U mẹ wa. Ghẹ ni kan ma wo fi wo re o. Wo ki mi o. Fi wo re o. Mama, anyo ka wẹ wa. Mama ni gbuẹ. Fi wo rhie da ma wẹ ne okpia na fi wo rhie. Ma gua wẹ bo ni ya gbua. Ma gua da. Ghẹ bo wẹ vbe ni nọ ru mwẹ. Get away. Pascal fool. Your head. Mẹ nọ, mu ẹgogo mu ọmwa rhọkpa. Ma wẹ na gbe agbẹ ua. Pascal fool. Francis o, wẹ mẹ ke emwi ne ọ sunu na. Ọ ghe ke emwi ne ọ kan ọse ima ighẹ Iyobọ. Iyobọ, iye. Zẹvbe ẹmwẹ ne imẹ rẹn o. Iran wẹ te iye Iyobọ, ọ ye wa do a ovbi izọse vbe ẹvbo na. Levba sẹ evba ni, erha Imadi, Amadi, ọse awa ẹre. Ọse awa ẹre ni? Nian, ọse awa ẹre gha Amadi, ẹ i ye wa lele khian. Mẹ ka vbe tae, I ka ya, I ya bẹghe, mẹ wẹ, ọ ma gu mwẹ guan ọtẹn mwẹ, mẹ wẹ mẹ. Egbe wọ mwẹ. Egbe wọ mwẹ. Uwẹ rre wa dia. Egbe wọ mwẹ ọtẹn mwẹ. Ẹvbo na ya fẹ ne ọ ma ghi rẹn ighẹ ọmọmọ ọkpa ne irẹn vbe Amadi gba ye, ẹ ghi rrọọ. Egbe vberriọ ni ẹ ma nian. Ẹ ma o, a wa ni khin na. Wa bọ mwẹ khian. Ọse ni, ọse ọkpa ne ima wa vbe mwẹ. Iye wa vbe a ye uyinmwẹ ne ọ ma khẹke ni. I na wẹ ọ ma gba vberriọ, ẹ na wẹ ne I khama ruẹ. Do mẹ vbene a vbe ya iguọsi ima guan, ẹ na vbe bọ ode, ne ọ rinmwian iye, ne ọ ziengbe kherhe. Ẹ nọ. Enu hia ọ sunu na, ẹ? Ma gualọ ẹdẹ ya miẹn Iyobọ owa, ne I ke na tama ẹre ne ọ sunu. Wẹ sẹ mwẹ na, ẹhẹn. Erriọ wa, erriọ ọ ma, erriọ na bi. Ọ ma vberriọ, ọ ma vbene u vbe ta na. A bu ẹre na tama ẹre. Egbe vberriọ, ẹ ma tẹ mwẹ. Ẹ ma o. Ọdafẹn wa, ọ ma rẹ sẹ. Ọ ma sunu ẹghẹ nọ khin. Ọ wa ghẹ khian. Te ọ gha mobọ vbe ne ọ ta ye o. Ne ọ wa sikẹ ni. Ọ vbe gbe rhie. Ọ vbe sẹ, iya. Ọdafẹn wẹ ma. Imoto bun vbe sẹ. Baba o. Ọna Epa Amadi International. Dọmọ sa. Akpọnmọ sa wa de kuẹn. Afianma ne ọ fian ọmwa fi otọ. Dọmọ sa. Emu ne otọ da yi. Emu ne otọ da yi. Eni wa de kuẹn na. Iyobọ te rrọọ ne u wẹ. Ọ sẹ wẹ ne ọ kpa rria wa. Ẹgiatọ ne ọ sẹ wẹ, wọn wu nẹ. Ọ vbe la khian vbe ẹvbo na ghẹ, ọvbokhan wẹ ọ ghi pump eva bọ ghẹ. E grease ọghẹ, iran wẹ ọ ghi jali grease yọ ẹre. Wẹ ọ gbe ẹkọ yọ ẹre. Iran wẹ ọ ghi ru ẹre. A wa ru ẹre. Ao, baba. Baba, ọ la wẹ egbe a? Ao, sir. A wẹ sẹ ya? A wẹ sẹ. Ya gie obọ ya dia. Wa gbe ugbẹnso ya le window wẹ yan, wa tu, okhuo ni tu gbe, sokpan odin. Igho wẹ, iran rhie vbe wa rhie. Ha! Ẹbọ la vbe egbe. Ya clear sẹ pa. Gbọ vbe kua. Ẹko baba. Ọni wẹ ta khian. A wẹ sẹ ya. A wẹ sẹ, ọ yan vbe ọ sẹ wa wẹ pa. Ọni rre ba ẹko baba ẹko. Ọ ma nẹ sẹ. Ọ sẹ wẹ ọ ke kpa rria owa. Ọ gha wọn mwẹ 5000 naira. So ọ na rhie 2000 naira mẹ, ọ na wa rhie 3000 mwẹ kpa. Imẹ nu a ya mẹ ti gun mwẹ, a ya miẹn ọre rre vbe odọ. Ke na mu ẹre, ya gie ma wẹ, ya si osa vba ni. Ao, do ya te mẹ ti gie mẹ jo, mẹ do a mẹ ti jo. Wa le gie mẹ tu rhie nu. Uwẹ lẹ vbe wa. Do mẹ ti jo pa. Ne ọ na vbe gbe ọvbokhan ẹre ni, iro ni rhie ovbi ọkpa sẹ igho ni. 124 naira ma ni vbe do ya rrie ukpo. Wẹ egbe jẹ to mẹ khian. Ao. Ẹgbọ mẹ khian. Ao, ne ọ na vbe gbe ọvbokhan ẹre ni, ọ vbe de ezi. Ọ de ezi. Wo ni, yo nu gu mwẹ gbe ọvbokhan guan. Ne ọ rhie ovbi ọkpa mẹ ya sẹ igho ni. Yo wẹ wẹ. A ya vbe ya fiẹ. Wa ka do ku do da ma vbe, ọ mẹ wẹ a ma ni, a ya vbe ya fiẹ. Iwẹ mi egbe wa. The thing I do the thing. Eke wẹ vbe ye keke wẹ, wa ru ru ovbi ẹre jatọ. U ya hiera, u ya ru ru egbe, u ya gha ẹgbẹ jatọ. Ọ wẹ mẹ ya gu ya khian. Wẹ kan wẹ. Ẹgbẹ jatọ mẹ khian. Ẹgbẹ uwẹ mẹ khian. Ao, papa. Ẹyẹn wẹ gbọ, nuna vbe gbe ọvbokhan jatọ ni. Rabọ la wẹ gbe ya. Ao, pa. Ana na wẹ. Ọni wa ta khian. Iwẹ egbe ẹmu ya. La du unu rrie ovbi ẹre jatọ. U ya, mẹ gbe wẹ, u ya, u vbe ra wẹ ye, u ya fi emwa wẹ, u fi ya rrie ovbi ẹre jatọ kọ. Ẹ jatọ tu wẹ na rriọ. U ya bọda vbe egbe a. Epa la rhie obọ ni mẹ gie gba. Wa wu. Ọ ye ẹgha ru ya ghe mwẹ. Ọhin, ọ vbe ye, ọ ye sẹ vbe ọhin. Ẹgha ru ya ghe mwẹ, wa ba oyi. Ẹ, u da ẹriọ na, afa. Ẹ, wẹ a gie. Ija. Vbe ọhin? A khian uza ogbe. Ẹ? Wa te vbe ma gba wẹ nọ sẹsẹ. Ẹ? De level nọ ni? Ọni mẹ. Ye baba ye. Yo ni mẹ wa wẹ level so. Yo ni a friend wẹ. Sagbọn fun wa muẹ. Ha? Ọ ma mọ ne ma gbe ko na mẹ mudia odẹ wẹ yo ni a friend wẹ na. Vbọ si ọnii rre, ẹ Osagbọvo, vbene ọ ta ye nian, na rhie igho nuẹn wẹ ya dibata vbe ẹki, wẹ size wẹ ya dẹ, wẹ size wẹ ya sa ye Osagbọvo. Ọlọ wẹ. Ọni mẹ. Ọlọ wẹ. Wa za o. Iwẹ ni vbe manage wẹ. Ha? Iwẹ ni manage wẹ. Sẹ ne a mu ya mu fa ọdọ ni. Wa ya ma kha vbe ẹgbẹ, ma ma emwi ya vbe ẹgbẹ. Wẹ mẹ ma ghẹ emwi a tie ghẹ Epa Amadi. Ghẹ ọ gbe iye ẹ. Ẹ yo mu iye ẹ, I will not know 30 naira woman. Eh? Ọ ma gbu ẹgbẹ nẹ. Abeg. Eh? Osagbọvo, ẹdẹ ne ọ degbe try nonsense na. Ẹdẹ ne ọ degbe try nonsense na, ya zobọ yọ la wẹ ye ke ladian. To a mu mwẹ mudia odẹ wẹ, irẹn ọnii a friend mwẹ. Ẹ mi ni ju ẹwu nua. Ẹ ya guan vberriọ ni ya sẹ. Ẹ ni ya guan. Ma like ẹ. Ẹ ya sẹ. But ẹ, afa. Afa gbuẹ. Afa gbuẹ. Dẹgbe dan na na ẹdọ vbe, wa miẹn yan wẹ. Ẹ, ma yẹ mẹ. Dua, dua. Ẹ, wẹ ne manage wẹ. Osagbọvo mẹ. Abeg. Mẹ. Ẹ, family wa na. Ẹ, vbene, ẹ, ya. Ẹ, egu mẹ si kpakpa ne ovbi ẹ si. Vbene ju ẹ ye, ẹ wa ye forget. Ya ye block wẹ, a ma ta fo, ẹ. A miẹn egbe nọ. Ọna gha ta vbe ẹdọ o. Iye wa mu ima gbe otọ ye ẹvbo na. Osagbọvo ẹmwẹ wẹ, wa miẹn, ẹdẹ na degbe try nonsense na ya zin obọ yua o. Eni ya. Eni ya wa mu mẹ. Iya, eva ni ma ta. Iye o. Ehe, wo se. Maka. Okpokho wẹ hin, okpokho wẹ hin. Okpokho hin. Iye o. Wa ta, ebe wa wẹ ni. Iye wa ta. Ena. Iye. Vbọ khin? Ẹ o, but the rubbish ne uwẹ ru na. Iyobọ, a wẹ rubbish? Emwa ni ma vbe wo, wẹ do wu nokpia ne ọ ma rẹn egbe na ye. Iye mwẹ. Ayan mwẹ da ti fa mu. Iyobọ. Wa. Iyobọ. Sẹmi ẹ. Imia, imia, sẹmi ẹ, imia, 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 imia. Uka, iye mwẹ. Iyobọ, u yọ wẹ fo wa na. Iye, lahọ wo wo, lahọ. Iye, a wẹ de ma wu, ọni sẹ. Ah, ọmọ nọ. Iye mwẹ. Wẹ mi wẹ wa ru ẹ. Uwa vbe ọna. Ah, ẹ ma vbe rriọ nian. Lahọ wo wo, lahọ. Eze yọ, ọvbokhan nọ. Lahọ. Ohẹn, wẹ sẹ. Iye mwẹ. Ii, wẹ sẹ. Iye mwẹ, ọni sẹ. Ii, ọ wa mu kua. Ọ mu kua, ọ la ọni sẹ. Ibi ọvbokhan, giọlọsi nọ. Ọ giọlọsi. Wẹ sẹ, ọ giọlọsi. Iye mwẹ dọmọ. Wẹ wẹ vberriọ. Ẹhẹn, wẹ sẹ. Iye, wẹ sẹ. Amadi! Amadi! Amadi, ladian. Ladian, ne ekhue mu. Kẹ, mẹ na na miẹn uwẹ, u ma like uyi. Eh? Uwẹ gbe wẹ gua yi. I na wẹ ne I do mu yi ma wẹ. I ma ọni wẹ egbe miẹn owẹ wẹ vbe owa erha mwẹ. Ẹ wẹ egbe fi owẹ la owa erha mwẹ. Tusa, wa gbunu, I wa mẹ hia, wa gbunu ye mẹ vberriọ. Mẹ I wa. Epa nẹ, de uyi ni rhie nuẹn. Yes, sabo wa biẹ, wa biẹ gu ogbu ẹ. Wẹ ro mẹ na. Eh? Mẹ wẹ ro vbiẹ Tusa mẹ. Vbiẹ ni wẹ yi. I tama wẹ nẹ. Rhie obọ yi ye vbe ẹkun rre, rhie obọ yi ẹkun rre pa. La wo wo rhie obọ yi ẹkun rre. Ija. Eh? Uku mẹ. Ni mo yi na Tusa, ye wa yin wẹ o, I yu ẹyin. I yu ẹyin. Ye ti si yu ẹ. U sẹ ti si yu ẹ. Ẹ wẹ pa ni mẹ ne wọ ta kpa. Ẹ wa. Ẹghẹ ne erha mwẹ na ra agbọn, ọ sẹ wẹ nọ. Ọ sẹ wẹ kẹkẹkẹ wa. Ẹhẹn, de egbe kunu wa ghi, wa vbe ye vbe ghi ku na, wa ma ku vbe erha mwẹ ra agbọn. Ẹhẹn, mo wẹ o mo gbera. Eh? Mo ma gbera. Ha? Erha yan, vbe yan agbọn ya rre ni ẹsẹ, vbe yan agbọn ya rre ni ẹsẹ. Mẹ nọ ye ru ẹkpa rrie ẹrinmwi. U ye nọ ye vbe emwi na, a mu ẹkẹ si ẹ mu ẹ. Ẹ bọ gu ogbu ẹ. Ẹ bọ miẹn vbe agbọn yi. Ọ ghi gu ẹre rọ, wa fi yu ẹ. Imẹ ne erha wu nẹ ni, imẹ wẹ a mu ẹ aro te, and they look into your eye. Ẹ ma ta. I mu ẹ aro te. Ẹ ma ta. Epa. Iyu ẹgẹ vbe ẹgun ẹse a ye. Kẹ na kpa. Eh? I gha werriegbe miẹn owẹ vbe owa erha mwẹ. U na werriegbe fi owẹ la owa erha mwẹ. A mẹ rẹ khian mu yi ẹko. U sẹ evba nia, iyu ẹ, I sẹ this iyu ẹ, iyu ẹ, vbene erha wu nẹ, imẹ ya greet iyu ẹ, greet ẹ. Jimmy. Evo ni, imẹ ya greet iyu ẹ, I sẹ this iyu ẹ. Epa, wẹ ya greet imẹ. Emwi ne I ya te rhie ne iyu ẹ ni, mo rhie ne iyu ẹ. Iyu ẹ ma wa rrọọ vberriọ. Iyu ẹ must be ọkhuọn, ọkhuọn, ọkhuọn. Ọ si mẹ re nọ. Amadi. Imẹ khian ye ukhiẹ vbe iyu ẹ. Ma. Wa gele ju. Ẹhẹn. Epa, te wa ju ukhiẹ ọre. Iye a kha wẹ isi wẹ. Kẹ, emwi ne uwẹ ru, emwi ne uwẹ ta na, emwi ne uwẹ ta na, emwi ne uwẹ ru na, ẹ. Erha mwẹ na ka wẹ da, wẹ da, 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 wa miẹn ọẹn. Erha ma, erha ma, erha, u lẹ yin erha ye vbe emwi. A wẹ mu. E ka use yẹn mẹ di khuo erha mu, erha ye lẹ khian. Erha, vbe na gbọn yẹn rẹn sẹ. Wo ye erha kpa si wẹ a yẹ. Wẹ gbori, wẹ gbori. Agbọn rre ni mẹ. Wẹ gha rẹn wẹ, ẹ? I yu ọ ya agbọn rre ni mẹ, ye ti si wẹ a yẹ. I do gbe yu ọ rẹ yẹn gbe. Ẹ ma ta, ẹ ma ta. Wa ẹ wu. A wẹ te ra ẹ, wẹ te ra ẹ, wẹ ghẹ emwi gu yọ rẹ yẹn gbe rẹ gha wu, wọ gberra yi, mọ ma gberra. Iwi a wa rrọọ vberriọ a, a ma miẹn okpia. Epa, ẹ worry. Mọ okpia, mọ iwi ẹ wẹ. Ọ wa ma, wẹ worry. Wẹ gha hẹn wẹ umọmọ eva, ẹ? Wẹ gbe fi owẹ la wẹ la. Isi wẹ a ye. Ọ ma na, a vbe gbe. Iwọ ma ti a vbe gbe, a vbe gbe. Owó kan. Táíwò kan. Ẹ pọtọ pọ. Omi ọ̀rọ̀ pa gbé tọ́ ìwé ẹgbẹ́ ta. Arúgbó mẹ rè. Iyu ẹ, iye ni grease iyu ẹ, wẹ wa wẹ viẹ bọbọbọbọ. Iyu ẹ na ni dẹ obi mẹ. Mẹ mẹ wẹ viẹ ba. Ẹ ta mọ. Ẹ o. Ọkpọtọkpọ. Ite do grease iyu ẹ, iyu ẹ ni dẹ. Mọ ma gbera. Am I the killer of your father dead? No. What, what, what? Obọ mwẹ ni Mose. Iye ruẹ khama mwẹ wẹẹ, ubu Amadi iran rre owa, a rhie owa ya rre ovbi ọe. Vbọ si egbe vberriọ ye egbe, wa wu ya rre ovbi Amadi ghe ne uwa. Yẹ, e luck ne Amadi ghe mwẹ. Yẹ vbe mwẹ luck, rhunmwuda ọ piẹ ta rọ, ọ ta rọ mwẹ ọrriọ ne I ya kalọ. Yes, ya te wa kalọ ẹe, rhunmwuda okpia ni, ọ ma sẹ ọmọ ne ọ rre agbọn na. Iye mwẹ tama wẹ wẹ I ya ro vbe ẹghẹ, iye mwẹ ọ ma te emwi ne ọ ru. Ọ ma te eke ne iran vbe Amadi gba do. Ne ọ na miẹn wẹ iran vbe Amadi, ọ i gba mu yọ, ọ i gba mu yi. Wẹ mẹ họn emwi ne iran ta khian vbe ore na. Wẹ mẹ họn emwi ne iye mwẹ vbe Amadi, emwi ne iran gba ye. Wẹ mẹ họn. Ẹ i te ma họn wẹ iran ta khian wẹ Amadi ghẹ ọ mu papi yuẹ, I wa họn. Okay. Sokpan mẹ khian vbe deba iran vbe a te gbe vberriọ ni. Wẹ ghi si iran re erha ma ku nẹ, si iran re ne iran kuọghe iran. Awa, ghẹ, ọmwa rhọkpa i tama mwẹ wẹ ne irẹn gu Amadi guan. Rhunmwuda, ọ khian ne Amadi vbe ye mwẹ gba khian vbe ore na, a wẹ vbe ya sẹ ọe. Ẹ i ye vbe upiẹn ọda Amadi, Amadi vbe upiẹn ọlada ye mwẹ. Vbọ khin? A do vbe miẹn wẹ te nene emwi wa tọlọ ye mwẹ, ẹ lele ọmwa vbe. Ọ na miẹn wẹ ọtiẹn ọdafẹn, ọdafẹn ma wu kherhe, ọ sẹ ọmwa lele ọtiẹn ọdafẹn ẹre. Vbọ sẹ egbe ni rre? Ẹmwata rrọọ, sokpan wẹ rhie uwẹ yẹn ebe rre. I ye ti wa wan vberriọ, rhunmwuda, erha ka vbe tama iye mwẹ vbe erha mwẹ rre agbọn wẹ ghi imina ne imina. Wẹ, wa rhie imina ghẹ, Amadi na yọ pia ya khu erha mwẹ khian. Iye mwẹ wẹ imina sẹ vbe egbe na, ọmwa na, ọ na mina ẹre na. De emwi ne ọ i sunu na, te erha mwẹ rre agbọn na. Wẹ gele imina egbe imina vbe. Iya, I wa mina, de wa gbe na wa tama iye mwẹ. Ọ wẹ ne I ye ẹwẹ rre ghẹ, ọnii i te sunu. De emwi ne ọ i sunu na? Mẹ, ọ wa ye mwẹ, ọ ye mwẹ wẹ, iye mwẹ vbe Amadi, iran gba koko gbe ne iran ya gberra mwẹ. Ẹ na bata. Ẹ o, ẹ i te gbe ẹn vberriọ ni. Ẹ i te gbe ẹn vberriọ, iye uwẹ i te gberra. Iye uwẹ sẹ te gberra. Ọ wa ma, ọ ma, Amadi hẹ o. Emwi ne u ta na, mẹ vbe rẹn sẹrriọ wẹ Amadi mwẹ obọ ru ne ọ gbe ọdiọn ọtẹn. Ẹmwata. Rhunmwuda, a wẹ ya winna nẹ vbe ugbo, ọ winna nẹ vbe ugbo nẹ, ọ ya si ẹre osa, ọ ghi si ẹre osa, Amadi ma ru ne ọ rae. Wẹ vbene ọdiọn ye, ọdiọn na sọnnọ aro vbe Amadi. I ka te emwi na. Ẹdẹ, ọ ma ye usẹ, ọ ma rran mu unu, ọdiọn. I ka tae, I na wẹ ọmọ emwi ne ọ sunu, ọmọ emwi ne ọ wa sunu, wẹ wa ya sunu ẹre ọghe ọdiọn, eh? Ghe, a te wa ta ọmọ vbe na rre wa ya kpa. Ẹre ọ ghe erha mwẹ, ẹre ọ ghe erha mwẹ vbe ya sunu, erha mwẹ ka khuọnmwi a? Erha mwẹ ma ka khuọnmwi. Vbe egbe Amadi ma. I ma wẹ emwi ne ọ ru ọgba ne I yo gba, biẹ egbe vbọ, rhunmwuda, wẹ ha ru mwẹ ne I ya bẹghe. Wẹ ọkpa aro ni mwẹ, aro ni mwẹ na gie Amadi vbe ru mwẹ re. I ye te ẹwẹ. I ye te ẹwẹ, gbe ta nẹ. Ọ pia mẹ ya kala Amadi. Ẹ ghi vbe la wi ma, I vbe ta, gbe ta mẹ nọ ghẹ la wi mẹ. Wẹ ne je vbe wa bu ẹjo. Ọ ghe ne ọ die owẹ erha mwẹ ni, ẹ i te danmwẹ. I ma ho ne ọ do wẹ puẹnrẹn, ne ọ vbe do wẹ vbene ọ wẹ iran ni kẹre, ọ i gba mwẹ khẹ. I ma ho ne ọ do wẹ vbene ọ wẹ iran ni kẹre, lahọ. Ọnii ẹ te sunu, obọ ẹ gba mwẹ, ẹtin ẹ gba mwẹ, ẹ sunu. Wa bo khian, Frances, wẹ wa de vbene ọ vẹn de, vbene ọ vẹn de ye uwan bolo. A ghi sister nọ ra iba. Mẹ nọ vbe gu wẹ rre igue. Wa kọyọ. Awa eva na wa koko dọtọ mwẹ na. Wa vbe rre. Gbọmọ sa emwi ya ma. Ẹhẹn, Iyobọ, wẹ obọ sunu vbe uwa na? Emwi sunu a? Iya. De emwi sunu wa khama mwẹ, ma de emwi sunu. Iyobọ, uwẹ ghe ọ si ma khin. Ẹhẹn, ọ ma vbe miẹn emwi ne ọ ma khẹke vbe egbe, ọ khẹke ne ima vbe tama ru, zẹ vbe ọ sẹ ima khin. Iyobọ, uwẹ ghẹ, vbene iyuẹ vbe Epa Amadi wa ya yin, ma ghi mẹ understand. Iyuẹ na wa ye vbe handbag ọghe Epa Amadi, a ma miẹn egbe, a i ye ugbo, ẹ i ghi nọ. Wa miẹn Epa Amadi le emwa, iyuẹ le emwa na, ọ gha le emwa na, iyuẹ vbe guẹ le emwa na. Ọ ma de te iyuẹ vbe Epa Amadi wa nọ ma ne kankankan, iran i gba iye. Ẹ ma na wẹ, ma i sẹtin a tie ọta khẹ, wẹ vbe iyeke wẹ. Ma gha miẹn emwi ne ọ ma dia vbe nana, ma i vbe kpe kpurhu sẹ eke ne u de vbe do iye unu dia ẹse. Ọ yi ma rre etẹn mwẹ. Ọ. Ivie. Ma miẹn ọta ne u nọ ẹn na. Ẹ ọ to ghe. Wẹ sẹtin. Ẹmwata nọ. Egbe wọọ mwẹ. Egbe wọọ mwẹ. Han? Ke imẹ ko vbe iye mwẹ ghẹ tie Osa. Ma na tie iye mwẹ tota. Iye vbe ọ ghi sunu na? Ọ mu ẹn ghe obọ na, ọ mu ẹn ghe obọ na. A ye rhẹrhẹ ta, a ye zọ ta. A wa ta wẹ, iran na wa le iye mwẹ, ena. A te na ta na na iye mwẹ ra khiẹ, ẹwu ne khu iye mwẹ ye. Han? Ẹ o, dẹdẹ ne erha mwẹ wu, dẹdẹ ne erha mwẹ wu ne iye mwẹ na zọ sẹ emwa na re. Ọ hia vbe zọ sẹ, ọ ma vbe ya zẹ vbe ore. A na miẹn ẹghẹ ọse ne irẹn vbe erha mwẹ gba wa rre evba ẹvbo ọkpankpa. Ẹ iye mwẹ ghi vbe, mẹ emwi ne ọ mu yan iye mwẹ, mẹ emwi ne ọ mu yan ẹn. Egbe i wọ mwẹ viẹn. Francis, egbe i wọ mwẹ. Ya wa hianhian vbe ẹvbo ne wa tie mwẹ. Iyuẹ nene ne emwi vbo. Iyuẹ nene, ekhue ghi mu mwẹ, ekhue ghi mu mwẹ, gu mwẹ ghi khian vbe ẹvbo. Ọsẹ ne ekhue mu ọmwa yi. Kabọ. Ọsẹ ne ekhue mu ọmwa yi. Ẹki ne iyuẹ do na, ẹ ma. Ẹ ma yi yi. Egbe vberriọ ni ẹ ma. Ẹdẹ ma yeye. Ọ wa ka obọ gin mẹ vbe orhiọn. Ugbẹnso mẹ a wa ru ẹtẹn mwẹ, eve wa gheghe la mwẹ egbe wa viẹ. I vbe do ru ẹre, I wẹ te iyuẹ te wu, yẹ I viẹ ba na. Egbe vberriọ ni ẹ ma. Wa ya mu ẹre erhunmwu. Ọ ka bọ a mu ẹre erhunmwu, I mean, Osanobua ẹtin. Osanobua ne ọ fi agbọn werriẹ, ne ọ ya khian erhukpa ne ọ ma. Enọ, and emwi ọkpa wẹ, ekhue ne ọ wa mu gie e family wa nọkpa ẹkan wa di mẹ uwẹ. Ekhue nọkhua nọ. A vbe tie ne na, vbe ya dẹ na yọ na. A vbe lẹ nian, wa vbe wa gu ẹguan dẹlẹ vbe ye. Wa ye ya gu ẹguan. Uvun ni sama hin la ta. Wa ya unu ta ma rrie. Wa vbe ya. Ọgha o. Ni efa vbe do la nọ mẹ egbe a. Efa ẹre wẹ egbe ghe ni Jesu, a gu ẹguan. A gu ẹguan. Ọ rrie. Kọ. Ọ gua wẹ. Ẹgiatọ, u ma muẹn, wa ru khian vbe agbọn. Wa gu ẹre vbe agbọn na, agbọn dia nẹ. A rhie emwi ne u kede. Mẹ na hu emwi, ẹ i sọbọ mwẹ o. Amadi. Mọ do. Amadi. Vbọ khin? Imẹ ru wẹ khọ a. Ẹ o. Imẹ rre agbọn, ẹ o sẹ ma vbe wẹ ra. Kakabọ. Na wẹ. Mẹ vbe, wa ru mẹ ru wẹ, mẹ gbogbo wẹ a. Ugbẹn wu wu nẹ, u wu sẹ ohan rae, ohan wa rrọọ vberriọ. Hẹ? Ọ sẹ mẹ, ọ ma ohan, ọ ma ohan gba khin na. Ọ ye kan wẹ a. Amadi. Ẹ ma di wan, vbe mi da gbe, vbene mi da wura gbe, vbe wu nẹ, vbe mi ye mi da. Wẹ a wẹ rre ohan gbe, u na wu sẹ a nẹ, mẹ kha mu, mẹ ne ota kpa. Ẹ, mi wẹ yo dọ, ma rre okhuo dọ ni, ma biẹ odọ, ma bọ odọ ni. Ba wẹ nẹ ere kene ohan ye na. Ẹ wẹ ye a. Amadi, ye obọ yẹn okhan mwẹ vbe ru egbe. Ẹyin okhan mwẹ wẹ kia, ẹ wẹ khan nẹ, ẹ wẹ ye a. Wẹ, ẹyin wẹ dọ, wẹ ma rre okhuo dọ, wẹ ma biẹ odọ. A wẹ rre okhan gbe, ẹyin da gbe. Ẹ nọ da wura gbe, ẹ da vbe ẹyin. A ke ka rhie emwi ne u do nu sẹ mẹ ya gbọ. Lọ wẹ. Amadi. O ma, ẹ ma di wan. I do gbe unu. Wẹ mo da gbe nọ wa. Mo da dọ fian. O da wura gbe, o da vbe ẹyin. O ka wu sẹ ya nẹ, vbe ya hu, a wẹ rrọọ. Wa lẹ emwi wa, u dẹ gbe de wa, take time. Be careful. Ọ nọ wẹ. Amadi. U lẹ emwi wẹ wa. I ya dọlegbe rre, wẹ a miẹn emwi ẹkpẹn ẹre kẹ. Emwi be ba gu mẹ, wẹ ke gba rria wa, wẹ emwi ẹkpẹn ẹre, wẹ miẹn ẹkpẹn dẹdẹ vbe, ma ba, wa bẹ emwi ẹkpẹn ẹre a. A khian lẹ emwi wẹ wa. Wa ya, soso khian lẹ wẹ gbe vbe agbọn. Soso ọ la wẹ gbe vbe agbọn, a la wẹ gbe. Ẹ ya. Ya winna kan, ya winna kan, ya winna kan. Vbene ọkhan na wa ya rhie owa ghẹ ighẹ ma ye fo vbe owa. I na wẹ ne I do rinmwian ne u la vbe owa. La, u ya bọ vbe okha kherhe nọ, u la o. Eyi yobọ, u ya gbe. Erha ọmọ mẹ vbe biẹ. Ọ ne mẹ ya mẹ rre evba yeye. Ọ ka kpokpẹ. Ọ duẹ, ọ duẹ nẹ. Wẹ ne ya mu nẹ, ẹ bo yẹ aba na. Ọ evba nọ, mẹ rọ yeye. Ẹ ni kere, ẹ do vbe, wẹ yobọ. Ẹ kere ẹ do ni. Ọtiọnrẹn do Ẹtiosa. Wẹ kere ẹ do, wẹ do. Ẹtiosa wo? Ẹ ẹmwata. Ẹtiosa do rre ọkìnọ. Ọ wa te ti ye yi ya. A wa wa. A kun efo. Iye mwẹ. Mẹ a ghi a rhie ye owa. Ah? Emẹ nena ya khin na. Ọ khin vbe a sẹ owa ẹre na. Ẹ, uwu nọ mwẹ da ma, di ya ma ghi emwi ne iran ru. Mẹ ma vbe mu egbe ne iran vbe ya ẹwẹ vbọ ye ye. Ọtẹn ma, ọtẹn ma vbe do sokpan ma ẹsẹ, otu nu agbọn. Vbene imẹ wa ye ye ẹwu ne ewu khian, I wa vbe rre emwi a dẹ ke imẹ ke ẹwu ne ewu khian na de. Emwi ne ivbi ọmọ khian do ta, ya zin egbe kherhe, ya zin egbe. I rre emwa, I rre odọ, ọkpa ya khin. Sokpan ne. Wa bọ mu yan wẹn ne u na kpa ne u na rrie owa Amadi, ya gu ẹkhọn vbe owa. Tiosa, u wọn ire a? Vbọ yi wọn u dia yi? Tiosa, wa miẹn yi. Ẹ o, iye mwẹ na khin na. Iye mwẹ. Tiosa. Iye mwẹ na khin na, abi ti mẹ mi na, imẹ, ivbi ye ni khian. Ya wẹ wa. Ẹ ma ta. Ya wẹ wa. Ya wẹ wa. Ye ekhue mu wẹ. Ekhue mu wẹ, yu kue kue kue, ẹwu ne. Wa lele afian khian pio, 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 pio. Wa lele ya helu da Amadi. Tiosa, I nẹ bia. Eh, I nẹ bia ghe vbe I ti nẹ bia. Dara ghi wu. Ọ vbe vbe ghe rughe, te yọ kike nọ. Mata. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Ye, ye, ah, ẹbọ ne Amadi ya guọ wa o na, ọkpọlọ gbe. Ẹbọ na ya guọ wa. Ẹghẹ na wa ya ra. Ekhue kue do abu wẹ. Ekhue kue yi ladian vbe na. Dem ne Amadi ya guọ. O, chomẹ ni. Dem ne Amadi ya guọ wa o yi. Wa gbẹra. Ugbẹra imo gbẹ. Ẹhẹn. Ini ba gha wa vbe. Yo, mẹ emwi ya ta lele wẹ. Emwi ya ta lele wẹ. Emwi ya ta lele wẹ, bo iran wẹ ekhue mu ẹ. Iran wẹ ọ sia owa wẹ, ọ sia owa wẹ, ọ ra gbọ. Ọ ma zẹ ẹghẹ ne ọ khin vbe ọ fi ya ru ghi lele. Wa rẹn. Iran ta khian. Iran yan unu yan. Gẹ, ẹni mẹ wẹ ni ye. Ku mẹ ma wẹ iran yan unu yan. Ẹni ṣe ye. Ẹni na wẹ ni iran ya ta. Iye. Ìwọ ma. Ẹni na wẹ ni iran ta. Ẹ ma ta. Ẹni mọ gbẹra. Ugbẹra na ghi wu. Gẹ, Amadi, ẹ ghi la ma, hu ta mẹ ni. Vbọghọ ni. Ẹ ho gie fi owẹ la ma na. Ọ ta. Ọ̀hẹ́n, ọ nọ dẹ. Emwa na tọ mwẹ wu, wu sẹ mwẹ yi. Emwa na khian gha ye. Wẹ ti bu ẹ. Ọ nọ kọ mwẹ mu vbe emwa. Ẹ ma ta. Yes. Amadi na lẹ emwa ne u mẹmẹ wọ eba ọmọ pia. U gbe fọ. Ọ pia ghe baba ye rọ. U wẹ mi rọ. Ọ pia ghe baba ye rọ. Amadi na miẹn emwa na hẹ. I khian bẹlẹ. Ọgẹdẹ ra yọ pia gbe ko. Ọ ma na a vbe gbe je. Ẹ ma gbe mi. A vbe gbe je, I khian bẹlẹ. Yeah. Ẹ, ọrọwa, ọrọwa. Egbe na ẹ. Ẹhẹn, kọ. Baba. Baba o. Ne erha mwẹ wa ya wu. Uwu la wu ima, u vbe nẹ emwi ima. Ẹ ma vberriọ na. Ẹn? Erha mwẹ ọtuẹn nọ. Ivbi uwẹ ma vbe khin. Ọ kẹkẹ wa nẹ emwi ima, u nẹ emwi ima, wa si ima vberriọ ni, baba, ẹ vberriọ ni. Ẹn, Iyobọ. Sir. Wẹ kẹkẹ Etiosa. Ovbi mwẹ ẹre uwa ghi khin, zẹ vbe wẹ erha uwa ne ọ sinmwi mwẹ. Ivbi mwẹ wa khin, sokpan ọkpa nọ, owa uwa ni, a wa wa, mẹ dẹgbe fi owẹ la. A wa wa, I dẹgbe danmwẹ ọnrẹn. Baba, vbọ siẹ? Iya, wẹ ma rẹn ghe iyuẹ tobọ ẹre ghi yan gberra. Iyuẹ gberra nian. Eyi ye wọn gberra mwẹ. I ma mu amẹ ye unu ta, iyuẹ gberra, I vbe mu ẹn sua aro nẹ wẹ yan gbẹ. Iye mwẹ, a vbe ye okpobọ yọ nian, yan gberra. Ghẹ ne imẹ gu wẹ guan, ọvbokhan khin, wa wan rre ban, wa rẹn vbene emwi ya ye. Ghẹ, owa ni ye, ẹ i mwẹ iran na dia mwamwa ẹvbo, rhunmwuda, I wẹ mwẹ erha uwa gbe, uwẹ da mwẹ gbe, uwẹ erha uwa ni ọ da mwẹ gbe. Sokpan ọkpa nọ, iye uwa ni, okiekie emwi ya nọ do, ọ dia mwẹ ẹvbo. Ọ si erha uwa, ẹ i ye uwa ya mu zọ ọse. Okpia ughughan ne ọ mu la owa vba, idẹghẹ ẹrinmwi ne ẹgbẹe ima, ọ ghẹ ẹre. Wẹ ne wa ghe, wẹ ne ima wa furre, ẹ wa wa. Ke ne erha ye vbe odọ, ọ dẹghẹ ẹre. Ọ khakha mwẹ yọ nian. Erha uwa khakha mwẹ. Wa sẹ owa tẹn mwẹ. Khama iye uwẹ, wẹ ghẹ ne I ta wẹ ne ọ gberra. I ta, ma mu amẹ ye unu ta. I vbe ye okpo obọ yọ. Emwi ne ọ sunu, ẹ i re khin. Ọ dee, okiekie a kha. Gu iye uwẹ guan wa sẹ owa, khama wẹ ghe emwi ne ọtuẹn erha, emwi ne ọ ta. Erriọ ọtuẹn erha ta. Khama rẹn. Ọ gia zẹ ye uwa. I mu a hẹ ra? Ẹ miẹn emwi ru mwẹ re. Ẹgbẹ ne, ẹgbẹ mwẹ, e ya mudia ye mwẹ iyeke. Enikaro ya fẹ rre ẹgbẹ mwẹ, ya mudia ye mwẹ iyeke. Ẹ miẹn emwi ru mwẹ re. Ne ọ gberra uwa, khama wẹ ne I khare. A vbe mu ẹlẹ ya, a vbe ya ye okpo obọ yọ, e kevbe ta ladian. Imẹ ma emwi ne ọ sunu. Emwa wa unu, wa unu, wa. E ya tu wa, wa yẹrẹ ọ iba. Ọ vbe ẹre ye, enọ ghẹ, Ẹtiosa, ovbi Iyobọ, wẹ ghi ye ọse mwẹ nọ, wa ru ẹmwẹ ọ na khin ọse mwẹ. Sokpan bọbọ na nian, ovbi na tie Ẹtiosa, ọ na bu mwẹ iran do a do ni ma mwẹ wẹ ne imẹ si iran rae. Eko ni wa ye, a wa ẹsunu, imẹ do fi ma wa nẹ, wa khama, wa ya khama wẹ, ẹmwẹ tie ọkpa nọ ya kha wẹ, otọ nọ ma vbe hẹn na degbe ku yeye. Wa ya khama wẹ wa sọ, wa sọ, wa sọ, wa van. Ẹtiosa kherhe egbe ne ọ bu mwẹ iran do a do khama wẹ ne imẹ si iran rae. Ọ ta sẹ wẹ, ne ima na si iran rae wẹ, iran wo ne egbe wa, iran wo kevbe wa ye, a wa wua. Ya te wu yan wa, ni gie ne wa ya gie ẹre, ne wa kpa. Sokpan, unu di ye rọ, unu di ye ne ọ sẹ mwẹ, Iyobọ ne ọ sẹ mwẹ, ma unu si eku eve yọ egbe, na miẹn wẹ ọdọ wu, ọmọ vbe wu. Sokpan bọbọ na, unu wa ya, unu wa rhie emwi kherhe ye Ẹtiosa, na miẹn wẹ emwi kherhe ọ di kun ẹn kherhe. Ne ọ miẹn kherhe wẹ, isọ evba sọ, isọ evba van. Wa rhie Ẹtiosa o. Avbe mẹ, ugbẹn mẹ a ye uwa, wa ku egbe ka mwẹ. Wo vbe ghi mọ vbe wẹ yi, sokpan wa ku egbe ka mwẹ. Mẹ. Erha nọ mwẹ, mẹ i wẹ ne emwi ma bi wẹ ne u fẹ. Ama, ya degbe vbe sẹ dia wọ, ya kpẹ. Iyo. Dọba. Yo, yo na ta ni vbe a ma fo ni. Yo, dọba, yo. Iyo. Ya yo. Uwẹ emwi ne a ti wẹ ya. Ya de vbe khẹ o. Ẹ ma wo. Mọ khe wẹ na kha yo. Iyo. Ẹ ma wo. Ka mọ mọ. Wẹ ya wẹ. I like ẹ, wẹ na khuẹn. Ma like nonsense now. Ha? Ẹ Giatọ. Ma like egbe nonsense wẹ do na. U ma wu na. U ma wu na, Giatọ, ẹ Giatọ. I like ẹ o. U wa de gbe a rhie mu kede. Na khuẹn. A wẹ nọ yi. Wa, so, wa, ne, u ma ise ya. Ovbi rẹ, ewe kia wọ ra gbua. Ọ lọ wẹ nẹ. U ma like egbe ni. Amadi. U ma jua. Amadi. Inu wa nọ yi. Tẹlu ẹ ne ma ma ya. I ka ye obọ sẹ kha ni. Gbadẹ. I vbe gbe uri nuẹn. I khama wẹ wẹ u gha dọlegbe yin owa na. U gha miẹn emwi ne ẹkẹn ẹre kẹ. Mẹ vbe gbu wẹ di nẹ ẹrinmwi. Ya gbe gberra ẹrinmwi. Iwẹ inu wa nọ, ẹ gu ọta ma mwẹ. Uzuọ, uwa eke. Ida, wọ ghi. Wọ vbe ghe ogie mwẹ ọkpa, inu wa gbata nọ yi. La, ẹ Giatọ la, ya ta, ya ta, ya ta, ya ta. Ah, ọwọ, ya ta, ya ta. Wọ ya ta. Ya ta, ya ta, ya ta, ya. La, ẹ mose ba yọ mọ gba o. Wọ ghi. Wọ ta yi. Ah. Wọ funu. Ọ, ṣe ya, ọwọ ta, ya ta, ya ta, ya ta. Inu wa nọ yi. Ṣe ya, ẹ Giatọ. Iya, okọ, okọ Giatọ. I will say it. Ah, owa wo yo, ko yo, ya ta ni, ah. Ma. Yeah. Yeah, we. Iyobọ. Bọghi. Ọdafọn, ya ta ni, ah. Wẹ ta vbe ọ sunu vbe ọ vbe wa una. Iye vbọ hin? I ma rẹn nẹ o. Ọ wẹ ghẹghẹ mudia zẹ kpọ wa suẹn ọtẹlọ. Ya ta, ya ta. Igiatọ, igiatọ. Ma kue igiatọ ya de unu ẹ. Ya ta, ta, ta. Wọ gbọdọ fo igiatọ. Ah, ah. Mo rí mi yàrá náà lọ ya wù. Iye o. Iye. Ìmọ̀ da ìdá ni. Iye. Iye. Ya da fo, ya da fo. Ah? Ya da fo. Amadi. Eh. Di yan wi ẹghẹ ne ọ kha kwa unu ẹ na. Wa gha ẹ. Mo gbọdọ fo. Madi, wọ gbọdọ fi mẹ. Bọ wẹ. Bọ rhie wẹ. Iye mẹ. Amadi. Wẹ da fo wa, wẹ da fo. Bọ rhie wẹ, ẹ wọ na, ẹ fo wẹ to na ma wa nẹ. Bọ khi bọ wẹ. Ẹ, rhunmwuda wẹ, ọ ya vbe gbe gbọdọ fo wẹ. Ẹhẹn. Ẹ gha rọ wa, o, ne wẹ ya gbe ni miki miki na rhie wẹ wa zẹ wa. Ah, mẹ. Ẹ na do ye bodo ya fi wa, ọ wẹ miki na. Ẹhẹn. Ita. Ita. Emi ọmọ ja. Iye. Dọnọ ija yi. Dọnọ ija. Ya wo do go by. Vbọ sunu? Dẹdẹ ne ọ sunu yi. Ah, Amadi, vbọ wa? Vbọ wa? Erika e. Vbọ wa? Itẹ mẹ na, I na wẹ, emwi ye mẹ. Start yourself. I na wẹ emwi ye mẹ, I na wẹ Amadi ye mi ya hu ẹ ọnẹ, Erika e. Amadi, awu. Okay, wẹ mẹ mu wa Amadi gba okẹ dọrọ dẹ. I ma gba wu. U mẹ mu wa okẹ dọrọ. Ẹ, I mẹ o. Ẹ ma ta. Ah. Kẹ, ku wẹ kẹ wu ne ku nu jọ na, ẹ. Ne erha mwẹ ye wa ya fi jo, fi ja kẹ dọrọ wa dee. Wa wa Amadi wa gba wẹ ne dọrọ. Iye mẹ. Ẹhẹn. Ọghe mwẹ fo. Erika e. Iye. Amadi. Nuna wo ma na ya ghe gbe ghe. A ẹ du wa ma. No, the adin like me to me this in your logo. Ọmọ na. Iye mẹ. Ọmọ na. Iye. Erika e. Iye. Ah. Mẹ. Ẹhẹn. Erika e. Ẹ o, ẹ o, ẹ o, ẹ tete si. Amadi. Ẹ o, one night. Iye. Ẹ o. Kẹ. Iye. Ọkọ na ba wa bi yẹ. Iye. Na ba wa wẹ nene mi. A wa ya si efu ọbọ ni, ọ ni ba dẹ kan mẹ. Ẹ tọ biẹ. Ẹ? Ẹ da kpo je a. Ẹ tọ biẹ. Ẹ o. Ih. Ọ sunu yi. Ba ti gbagbe. Ẹ tete, ẹ tete si ko, wa gbagbe. Gbagbe na ni wa wẹ. A ni wa wẹ iye. Ẹ? Ẹ? Ẹhẹn. Ẹ tọ biẹ. Hey! Wa la wowo. I gha diguẹ ne uwa. Ọ ma do emwi rhie wowo. Wa lahọ wowo. Wa lahọ. Wa lahọ wowo. Ne uwa ya bọ mwẹ. Emwi ya fẹfẹfẹ nọ sunu. Ne uwa ya bọ mwẹ. I ma rẹn, ọ ma gha ro mwẹ. U lahọ, ne uwa ya bọ mwẹ. Amadi ne ọ khian lẹ emwi vbe uwa vbe ẹdagbọn ẹn, u bẹghe ẹre, wẹ rhunmwuda, iye mwẹ, ọ da mwẹ gbe, ọ da mwẹ ne Amadi gbe. Amadi na wa gie erha uwa ẹrinmwi ne ọ ma khọn rẹn. Rhunmwuda wẹ ọ wẹ ne irẹn gha rrie ẹdẹ ne ọ wẹ ikimẹ khin. O, Amadi. Aro gban nọ rẹn, ọ gha rhie agban rrie avbe ọkhọkhọ khian la rre. Uki ẹre a khian ya gbe aro gban nọ gha ma di. Ọ khian lẹ emwi gbe uwa. Ọlọghọmwa ne ọ suku uwu suku emianmwẹ ye ọghe na. Ọ khian la owa la, ọ la ọda owa la ye ẹko. Rhunmwuda ọ ru mwẹ egbe. Ọ ru mwẹ egbe. La wo wo mwẹ ne emọ ni sẹ. Inu emwi ovbi iyuẹ, wẹ ghi iran vbe ra. Ọ wa gba rre ugbo, dẹgbẹdẹgbe iran gba rre ugbo. Lahọ, lahọ. Egbe vberriọ ni, a wẹ egbe miẹn egbe ọre. Amadi ghi ru emwi ne ọ ru nẹ. Ọ ru emwi ne ọ ru nẹ, Amadi na sẹtin gie ne imẹ rinmwian. Ah, Amadi, ọ ru gbe, ọ ru gbe. I sẹtin khian vbe ọnrẹn, I sẹtin khian vbe ọnrẹn. Rhunmwuda emwi ne uwa vbe Amadi gba ru. Ah. Ọ ma ẹmwẹ nọ. Ọ ma ẹmwẹ, u bẹghe Amadi. Ọ ma ẹmwẹ, la wowo. A wẹ mẹ ọkpa ghi, ọ ghi mẹ ọkpa rre agbọn na. Wẹ vbe miẹn ẹdẹ, okhuo vbe ẹwu ne khui, bi kankankan. Iye mwẹ, dede ne I ke sakan vbe ne I ye tuẹn tuẹn, erha mwẹ mu mwẹ khuẹ nẹ. Ya ghi na miẹn usakan vbe ẹgbọ ni, ya ghi na miẹn, ọ da mwẹ gbe. Ọ ma vbe ka obọ vbe da mwẹ gbe, rhunmwuda ọ ye uhunmwu khian ọre. Ọ ye uhunmwu khian ọre, erriọ khẹke, ọnii sẹ vbe mwẹ. Ne ima rre owa na zẹ vbene ima ka ye, zẹ vbene ima ka ku. I gha rrọọ zẹ vbe erha, I gha rrọọ zẹ vbe iye ne uwa. Iyobọ ne ovbi mwẹ, la ẹmwẹ ne ovbi mwẹ lahọ. Uwẹ vbene u ka yi erha ke kpa, lahọ. U rhie orhiọn lele mwẹ. Ne a rẹn miẹn iku vbe ayọn, ma vbe mwẹ. Mọmọ mwẹ. Isẹ.